zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng cun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. I tuzan vaurawng program hi Paletwa ralzaam van dirkamhnak kha kan kan van au hnawhchan deuh cem khi a si dingmi si i cu rual cun hika ah hin tulio kahdohnak zahan thawnghrang thawngpang kan van theih cio Bungzung hrawnghrang tu kahdohnak um ning le atu ah hi ral sakhan zong a kan lakpiak khawh ti kan theih tikah kan lung ai lawm tuk kan ti rualrual in kam khat lei ah kan pasal ṭha hna zong tihin hi nunnak a liammi zong an um, hliam tongmi zong an um mi hi bantuk kongkau hika chim chimpi relpi ding ka an spokesperson Pu Salai Thet Ni Pu Thet Ni nih an kan telpi khawh i ka han kam khat lei ah Paletwa lei in Salai Miu Miu Thei ani hi Paletwa lei a zei lei kip ah khin an hruaitu a lu bik si le anmah pahnih nih an kan telpi khawh caah hin an cung zong kan i lawm i cuticun kan caan cu kha sunglawi tein hman khawh kha kan i zuam hna lai i kan page kha share piak rak kan bawm cio u law hi minung tam deuh nih an van kan theih piak hi a van herh ngaimi a si caah khan page share piak khan hmasa bik ah kan bawm ti kha van chim hmasat ka van duh i ci zei hlan cem ah Pathian lo cun kan nih hi ral le tei kho ding kan si lo ti kha kan zumhmi kan kal kan kalpi mi kha a si i cucaah cun thlacamnak kan van thok lai. Hika hin Vaurawng nih pastor kan tiah kan i neihmi Reverend Ral Hmung kha atu hi keimah sinah a van um lio te si i Pathian nih hi thlacam hi a ka fial ko a ti cu mai thlacam hrimhrim ah hin tu hi ka ka sin rak rat mi ka si le atu cu kan program thawknak ah thlacam dingin Reverend Ral Hmung ka van sawm ta lai. Mi caah khuakhang lairaltu Israel Egypt ralkal rung a hahter bantukin Kawl ralkap lung a hahtertu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Cucu Israel mi luatnak ding caah a si. Kawl ralkap min nong hluang kan huat ti kan ral hei ti bantuk pawl kha chim ti lo ding zeica Pathian nih luatnak kan pekmi si. Kan hnulei a Bible Pathian nih a hika i a ka pekmi te kha ka van ral mi ka van hriphia lai. Cun Bawipa nih taw ong taw ong timi zumtu Pathian profet pawl nih biakka khat kan chimmi khi Thiang Thlarau nih amen a pek mah ning khan a tlinter tawn. Cucaah ka lung chung kan hnulei ah khan a chuah tuk le zinglei pali ah thla ka cam lio ah Bawipa aw kan si caah order pathum in ka van chuah ma cun hramthawk thlacamnak ka van nei te lai. Jeremiah Isaiah 30 a hme 25 26 kha si lai. Nan ral hna cu an ralhruang nan chuh hna i an mi hna nan thah hna ni ah tlangkip le fingkip ah ti an luang lai. Thlapa cu ni nakin a ceu lai i ni cu a let sarih in a ceu lai i ni sarih chung ceunak ni khat ah khi ni khat ah i fon sehlaw cu bantuk cun a si lai. Bawipa nih a mi hna cu an hma a menpiak hna lai i a damter hna lai ni i hi thil vialte hi an tlung te lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi ral kan do kan do kan tei i Bawipa nih kum 2024 ni ahcun Laimi kan tuarnak tlang vialte nakin ni khan ni sarih iPhone a ceu bantukin Bawipa nih kan mitthli a kan hnawtpiak lai ni ni cu a ra lio kan Pathian min thangṭha ko seh. Ralṭha in do ko hna usih. Bawipa bochannak in do ko hna usih. Ah, chikkhat te order ka van chuah ta lai. Lairam cu Kawlram he pehtlaihnak a nei ti lo. Lairam cu Kawlram he pehtlaihnak a nei ti lo. Lairam cu Kawlram he pehtlaihnak a nei ti lo. Chin Pyine Myanmar နိုင်ငံနဲ့ မပတ်သက်တော့ဘူး။ ချင်းပြည်နယ်ဒီမြန်မာနိုင်ငံနဲ့မသက်ဆိုင်တော့ဘူး။ချင်းပြည်နယ်ဒီမြန်မာနိုင်ငံနဲ့မသက်ဆိုင်တော့ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုယေရှုဖခင်၏မျက်နာမတော်ကိုတိုင်တည်၍ဒီအမိန့်ကိုကြော်ညာပါ၏။ ဩစနေတပရဏကအာရဏကိမန္တာဩစနေတပရဏကအာရဏကိမန္တာ Maw lianngan bik Pathian Lairam ah na tuah dingmi na ka hmuhter cang bantukin nihin ni Lairam i mitthli tlaknak a um ko, tuarnak a um ko, dohnak a um ko, nikhat hnu nikhat na kan kalpi thluahmah ca kan alawm. Chinland Council zong Bawipa nangmah nih thil kan kan pa le thinlung chungah nangmah nih bia na chim cuahmah i khua an khan cuahmah ca kan lawm. Bawipa ni hi nangmah hruainak kan herh. Caan hi nangmah hruainak kan herh. Kan ralkap vialte nangmah huhimnak chungah um kan duh. Kan bawi le kan kan pa le khuakhang lairaltu dihlak chungah nangmah biathli ruahmi si kan duh. Kan ram ah na pennak a tlun i vancung na duhnak an tuah bantuk Lai miphun dihlak na duhnak kan tuah khawh nakhnga nangmah sunparnak hi fingkip le tlangkip le vawleicung ram kip ah lang khawh nakhnga Bawipa vaurawng tlang an siseh raldomi dihlak siseh khuakhang dihlak siseh vawleicung khuaram ke ai ṭhenṭhekmi miphun hna cungah na van lianngannak ka cak tlungter law a ti lio kan ṭah hram cuahmah lio ah Thiang Thlarau mipi thinlung cu thawhter ṭhan law kan khuadei lei sang ah harnak kan tun lio ah mi kip thinlung thawhter i tha le zang le nei le chia ruahnak he a ṭang ṭhan i a tho ṭhanmi kan si khawh nakhnga mi kip thinlung na thiang thlarau in thlizil bang thlitu bang hrang ṭhan law lungthawhnak kan pe ṭhan ko tiin chaw le va lei in peknak in khuakhan lairalnak thlacamnak in pengnak in ral donak Pathian ṭihzahnak he ral do in kan ralhruang a chuh khotu le a hrawh khotu le a thah khotu si ding ah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm sunparnak kan in pek. Atu caan hman lai ding mi vialte zong nangmah hruainak umpinak kan har ko. Kan caan vialte na kut chung pek in thihnak tho ṭhan ka Bawipa Jesuh Khrih min sal na sin zaangfah kan nawl ka biak thia lo. Amen. Amen. Si, kan i lawm taktak. Ani hi kan dothlennak a biatak tein ramchung ramchung Mandalay um lio zong khan a ṭi bak lo nih cu ka ton paoh tong ko ning ti i vau rong ah hi zeitik hmanh ah nih cu ṭihnak phannak pakhat hmanh um loin Pathian nih a hmuhter a theihter mi bia zong a chim thla zong a cam i a umnak ka kip in chawva zong hi a ti khawh tawk te a chuah pengmi si a cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh i si kan program kha kan kan pu Thet hi a ram tawk ka van sawm lai cu khawh cun thai kha pu Thet biachim dih khan hla nangmah man si lai maw tu hi kan van that ahcun nai lai idol pakhatnak a kan ngah piak mi Rebecca silo silo cun Rebecca timi kha ma khan i zong kha an a hla zong a kan sak piak khawh men kan van that ahcun a rat rat khawh ahcun le cucu hla kan sak piak te lai ti ka rak chim chung duh mi si le si ahcun si ke van tampi ka van chim dia lo pu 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 thet hi ka van sawm lai atu lio kan kan dirhmun a bikin bungzung hrawnghrang kan dirhmun kan sining update le amah le seher bia chim dingin pu thet upatnak he ka van sawm. Hello, tampi ka lawm. Hmasa bik ah ram le miphun caah tiin nunnak a pekmi kan pasal ṭha hna upatnak ka pek hna. Cun tu ah Pau dothlenak thawk in nihin tiangah a kan ṭanpitu kan mipi cungah tampi ka lawm. Cheukhat ralhrang ruangah ralzam dirhmun tampi ramchung ramleng he harsanak phun zakip an in cuahmah. Anmah tluk in kannih hi kan tuarpi ve. Hmailei teinak kan hmuh tikah zalon tein kan ram ah nuam tein kha khua kan sak ti te lai ti zong zumhnak kan ngei. Cucaah dothlennak kan tei hlan tiang kan dihlak i ang ṭi rih ko usih law timi hmasa bik in nawl kan duh hna. Ah, tuzan hi atu ah Palewa peng chung i ralzam pawl an harsatnak kong hihi rak kan telpi ko law an ti le tuzan ah hi kan MP Salai Myu Thai zong hi a rak ṭhu i ni nih cutin cu a kan sawm ve caah atu ah ka rak ṭhu ve mi a si i amah hi thong hi kum 20 thimnak lio i an thimmi Palewa peng in MP pakhat a si. Le atu zong hi nan thei ciami Chinland Council in member pakhat zong a si i Palewa peng i mipi zong siseh atu i Palewa peng chung thithruainak ah an i bochan taktakmi mino deuh te khi si. Cucaah tuzan ah hi amah hi kan a rak i tel i hi zong hi kan mipi hna nih rak zoh sawsawh hlah u. Hi Palewa peng timi cu Min Aung Hlaing nih aana a ting hlan ah an ram ah ralhrang pawl le AA fak pin an i kah lio in ralzar ralzam dirhmun i saupi rak um i hi Vaurawng zong nih an rak aupi bal rua. Hi kan hi pawl harsatnak hi nihin tiangah dong cat loin a um thluahmah ti kha nan thinlung ah um ko um selaw ti zong kha chim kan duh hna. Tu hrawng kan boruak cu nan theih bantukin i Bungzung ralhrang camp kha Pathian nih a kan pek ṭhan, kan kut ah a kan hlan. Hi ah hi hi Bungzung hi Kawlram lei Magway hi Mandalay Gangaw tiin kan ram a rat lut i Hakha Myuha a umnak ralhrang pawl thazaang he tampi a rak ra tawnnak lam cung i ramri ah a ummi a si i hihi ral lei in siseh a biapi taktakmi hmun a si. Cu hlei ah kannih Chinram chung Kawl lei in thilri kannih kan mipi hna ei le din le hni le puan le a zei vialte kan i laknak hmun i a ummi a si i kan mipi caah siseh ral lei caah siseh biuha ṭha taktak in biuha ciacia in fek tein an tuahmi a si. Cucaah cun hi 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 cu ni khat khat ah hihi cu kan lak te lai ti hi kan i ruat ciami cu si ko. Kannih uh, CNA le CDF Hakha, Thantlang, KKG tiin hi camp hi kan lak hlan ah atu i CDF cheukhat bu li bu nga nih khan an rak kah hmasa i an ngol tak. Cu hnu ah a hmasa hi 30 40 hrawng hi an um rua lai kan timi kha a si i cutin kahnak um hnu ah Gangaw lei in Kan sakhan i ralhrang pawl kha Kan sakhan kha an chuahtak i atu Bungzung ah hin an rak i fon. Tikah kan theihnak ahcun thazaang 70 hrawng an rak i chap tiin kha thawng khi kan theih. Cu tikah atu ah ka chimmi kannih CNA le Hakha Thantlang KKG fonh in kan kal hnawh i atu kan lak khomi cu si. Nizan deilei panga le cheu hrawng kan thawk i kha hlan in khan zan ah khan drone he fak pin kan thlak ve. Thaizing ah kan thlak than le kan nau le nih khan an kai hnawh. I cu ahcun tu CDF Hakha in kan mino hmaisuan a kalmi pawl upa lei in a ṭuanmi C1, C2, C3 ti bantuk commander ralṭha hna pahnih nunnak ram caah an pek. Anmah he kanmah he kha pahra hrawng kha hliam kan tuar i cu ahcun pahnih hi cu an fak deuh. Sinain ṭha tein sizung ah a chim hi tein khan atu ah kan phanpi kho. A zei paoh va siseh law ralhrang sakhan hi annih hi khua chung si lo khua cung hrawng i fek tein hungji sianginn lei hrawng khi an um le sakhan hi pali hrawng in khan an ṭhen i cucu voikhat lak in kan lak. Cuti an lak i atu ah an lak lio ah jet fighter voi thum ra le bomb hi voi nga a kan thlak. Kangko he aa naih tikah Kangko in Lenechi in khin 120 in voi thum a rak kah piak hna. Sinain annih nih a kan ti tluk in thi le lo hi kan tong hraw lo. Hi lio ah Hakha lei zong khika lei in Hakha khua chung zong kha siku le vei pawl hi a um lo nak caah tiin CDF Hakha thiamthiam nih Hakha khua chung zong kha an ṭhin duh caah i kahnak kha an tuah ve. Tawngnak cu kanmah lei Pathian nih teinak kan pek i kan lak khomi si. Atu hrawng hi cucu kan dirhmun deuh cu si. Ka kip ah ral do ding ah atu ah ready kan i timh cia. Rau hlan ah a dang kan ralhrang sakhan pawl zong hi nam khawh thluahmah ding in atu hi kan i timtuah lio pi cu si. Hihi ral lei in kan dirhmun a si i kan mipi hna nih rak kan dirkamh u law thla rak kan campiak u. Hi teinak hi cu kan hmuh hrimhrim lai. Kan hmuh hrimhrim ding a si i kan hmuh khawhnak ding tu ah kanmah nih fak piin khan teirial tein lungrual tein kan doh ti cu a hau. Atu lawng si lo, atu hika lei cu nan theih bantukin a naite ah khan kum khat hlei chung kan i zuammi Chinland Council timi kha tlamtling tein kan tuah khawh. Hi Chinland Council nih hin ni 60 chungah atu ah acozah form khawh ding in kan ti le kan nam cuahmah liopi cu si. Hi Chinland Council kan form nak ah hin thawngpang zong khi a dang pin nan thei kho. Za ah 90 hi cu kan tlamtling kan timi cu si. Atu ah ramchung hi myone le deta Ochoye khi bu 17 kan um i bu 17 chungah bu 14 an ra kho. Bu thum lawng hi ra rih lomi an si. Annih zong an rat ra khawhnak caah lampi cu kan on. Cu MP zong hi 23 hrawng hi ne u to hla nih a ṭha tein a rak lut i a ṭuanmi an si i cu chungah pahlei sarih cu an rak i tel kho hoi. Kanmah CNF CNA cun full and full kan i tel kho i cu ahcun upa zong kha u song phoih tiin khan kan i thim. Kan i thim dan zong cu atu ah CNF in pahnih, CNF in pathum, Hluttaw Kawsahle pawl MP pawl in pathum, ramchung in myone le data kan timi pawl in pahlei sarih kan dihlak kha 23 kan si i cu 23 chung ah chairman group kha pathum, cu secretary group kha pathum, kan bu cucu in minung pahnih cucu cun paruk kha pawl kha council in a GK kan timi pawl cu si. Cu zong cu pahnih cucu kan si ve. Kan chairman Pu Zing Cu hi amah hi chairman Chinland Council chairman si. Cu chairman a pakhatnak du ukutha ti kan ti lai cu. Cu zong cu Kanpalet in kan MP Salai Ming Ngiu ka si. Du ukutha hnih hi Myone Data in Salai Boi Kung kan ti CDF Mara in kan si. Secretary hi Myone Data lei in kan ti le atu i Palewa in atu i hika in kan hoi Salai Myo Thai in Tawang koi anau kha si ko. Salai Paul an ti. Cu Joint Secretary a pahnihnak a pakhatnak hi CNF in keimah ka si. A pahnihnak cu Hakha in MP tlingmi kan pa Pu Tial Ling ka si. Cutin cun kan tuah i atu hi ni 60 chungah Chinram acozah chuak khawhnak dingah in hna kan lak liopi cu si. Cutin kan lak tikah a bik in hi kan ni hin ah kan herhmi kan ram in nation building timi le state building timi hi kan tuah thluahmah mi si. Cuti ning cun atu ah kan ram hi ral do bu in uknak hi kan ser chih lai. Cutin cun kan kal lai. Ti hi kan i timtuah liopi si. Cucu kan tuah in ral kan do. Si le naingan ye hi ham cheh ngi ngi kan ti. Parallel te nih a kal khawhnak ding ah thong cio veve in cucu atu ah kan i tim mi cu si. Hi kan i timhmi zong hi a tlamtling hrimhrim lai. Atu ah kum hnih hlei kum thum deng hmunkhat tein kan um i aa naih kan thinlung te hna ai hlatmi pawl zong kan i naih thluahmah. Atu MP pawl zong siseh, kanmah CNF zong siseh, myone data uchuyi phoih khika uknak a sermi pawl zong siseh, hmunkhat in kan ṭhu ṭi tikah kan thinlung aa naih thluahmah i cucaah cun atu ah Chinland Council hi cu hma a kal hrimhrim lai. Chinland Council kan form khawh hlei ah kannih kan Chin miphun nih kanmah tein kan i sermi Chinland Constitution hi dothlennak caan lio kan hman hnga ding timi hi ṭha tein khan fek tein kan tuah khawh. Cu tining cu kan kal. Cucu Chinland Council ti nihin ah kan ran cuahmah mi cu si i kan mipi pawl nan thazaang peknak he nan chaw nan va he zei vialte hi kan tuahmi si. Cucaah hmailei hma a kal khawhnak caah tiin atu ah kan namh cuahmah i hika hin Chinland Council in acozah kha vun form tikah atu i kan au lema mi lengmang mi tu zan zong ralzam pawl caah kan timi zong hi wonji ṭhan ah pakhat luta chen sana thau tha hung kan ti lai maw ke se ye kan ti lai maw cu wonji ṭhan ah tang zong a vun um thiam thiam lai i cu tin cun kau deuh pin kan kal lai kan timi cu si. A bik cu uchuyi acozah kan timi hi kan mipi caah cu si ko. Cu ahcun wanci ṭhana hi tampi a vung chuak lai tikah atu i Min Aung Hlaing duh ti lo in Min Aung Hlaing kuttang i rian ka dawt ṭuan ka duh ti lo timi hlan lio acozah rianṭuan kan mifim kan cathiam pawl bochan mi pawl cu ahcun rian khan lut dih hna sehlaw kanmah tein kan ram hi kan i set thluahmah lai. Cucu si. Kannih hika in Chinram acozah a um bantuk in kan dihlak Kawlram pi huap in an ti le NUG zong a um ve thiamthiam i NUG le kanmah NUG acozah le Chinram acozah government to government cutin kan i link lai kan i chawn lai rian hi kan ṭuan ṭi lai cucu kan i hmaithlak i kan ṭuan cuahmah mi cu si i ka kha nihin hi ka lei in kan mah in kan i zuam cuahmah mi rian cu si zeipaoh siseh tuzan ah hi bantuk i vaurawng nih tlang nan ra tlak ṭhan i hi caan lio i mipi nih an herh taktak mi Palewa ralzaam pawl bawmnak caah tintlang nan rak au mi hi ka lawm tuk. Pau dothlennak Min Aung Hlaing nih ana tingthlan ah hi ram hi harsa cia nan theih bantuk in AA le ralhrang pawl an i kah ruangah harnak a rak tong pengmi nihin tiangah atu i kan au hnawhchan mi zong hi sami sami khua timi hi atu khi AA nih kah aa tim kha bantuk um le an bawi hoi ralzam dirhmun hi an tam hoi te lai. Sami khi ral an rak zamnak a si hoi i sami khi buainak um hoi seh law ralzam hi zam hnih in hnaṭhah ko nih khin a um ṭhan ding khi an si. Cucaah hi hrawnghrang a zammi pawl hi tlawm thonghra renglo thongriat hrawng hi cucu an si ding khi si i anmah caah hin cucaah cun hihi ani Palewa peng lei atu Salai Neu Thai le nu le pa hna nih le vawngrawng ah kan Chin miphun hna rak kan zuang hna u law rak kan zuang hna u law an ti i atu ah hi tlang hi an rak au mi cu si. Cucaah kan mipi hna Pathian sin in nan hmuhmi nan ngahmi a thianghlimmi nan chaw le va he nan kut rak sam u law zeipaoh si ah a lak a si hrimhrim lai lo. Pathian nih nan rianṭuannak cungah thluachuak let an in pek chin hna lai ti zong chim bu in ka bia ka dongter. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Si tu lio kan dothlennak ah atu i kan ralkap hna nih teinak pakhat hnu pakhat in an kan hmuh piak i rampum huap in siseh kanmah Chin miphun zawn siseh tu hi kar an kan hlanpi cuahmah cung ah hin kan i lawm tuk i Bungzung sakhan atu in van ting khawhmi zong cu lawmhnak taktak si, thawngṭha taktak a si i mah belte kan pasal ṭha hna nunnak a pemi hna an um ve tikah zei kan chim khawhmi cu kan kaa lawng a si rih ko nain kan kaan upatnak sang bik kan pek hna ti hi hika Vaurawng tlang zong hin van chim ṭhan kan van duh ve ko. Minung pakhat nih tuah sermi lakah a sunglawi bikmi, man nei bikmi nunnak pek hi a si i cucu nin chun ah kan pasal ṭha hna nih hin cun an tlinh, an tuahsernak an tlinh, an hmabak a tangmi dongh tiang teinak tiang lanhpitu hi a tangmi mipi kan dihlak te kan rian a si. Cucu hmaithlak cuahmah rih ko hna usih te kha van chim ta ka van duh ve. Pu Ṭhat Salai Pu Ṭhat Ni, Salai Ṭhat Ni kan spokesperson cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka van duh. Si atu cu hla lei in kan van kal ta lai i ka hin caan sau nawn pumpak damlonak lei chungkhat damlonak lei ruangah van kan ṭhutpi khawh lo le ṭha i hi tuzan kan ṭhutpi khawh le kan i lawm. Amah hlasa ding in ka van sawm ta lai. Siseh Dr. Bawi ka lawm. Christmas lai si cang ruangah khan Christmas hla ka van sa ko la le lawmhnak ni thar timi hla si lai. No, no. Music ka van thang ko nan tu van pit than. Tam tam te kho lai maw? Tam tin kho lo si si le. Bia le tuan kal ko lai thai. A line zong tha lo he. Trouble van len tak ko. Se se la ti tha. Oh. Se se lai miu thei kha van lang kho maw? Okay. ဒီလိုဆိုရင်အခုချိန်မှာတော့ဒီအာအိုကကကပန်ချင်နာစကားမစခင်ဒီအာပလဝအတူလျော်ဟိစီတူနိုင်ပူထက်နေမချင်ဘန်တုခန်ကန်ရလကပ်နာဟိသာဇံအဖုန်ဖုန်ဒီကပ်သာဇံပက်အန်ဟာဝီအတူဘုံဇုံစခန်မန်တင်းဇုံချူအာကန်လမ်ပီနာကမ်ခတ်လျာကန်ရလကပ်နုန်နက်အပီမီနာ kan upatnak kan pek hna. Chungkhat sarawh rualchan naihniam bik ngaihchiatnak cu kan hrawmpi hna. Kam khat li kan kip ah tu in i pha zo lo ngai in tlang he kan au mi a si i cucaah tuzaan caan ah hin thlachiat ruat in le zawn ruahnak dawtnak zawn ruahnak he kut van samh cio ding khan zeimaw kan ti khawh tawk te kut van samh cio ding khan mipi kha kan man in sawm kan man in cah hna i khate kha rak kan nan kan zoh sawh ahhin cun khakha kan lawng kan kir ko lai lawng kir lo ding khan khua van kan ruah piak lo kut samh khawh zong kha van i zuam u ti te kha van chim ka van duh. Thai kha na van test nek ta in tha cang maw? Tha ko men la. Okay. Okay. Na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. Christmas lawmhnak ni thar a chuak cang. Zai hla dawh he Christmas lawm cio usih. Lung a kuaimi vialte i lawm cang si. Bethlehem ah kan kham tu a chuak cang. Tlun inn tong lo khuasik zan dai ah an in thim maw van bawi fa pahniang kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee. Na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. A lianngan bik Fapa cu kan in zan tu khal le mifim bang kan tlau maw? vawlei cung mit in hmuh khawh lomi toidornak lung in ah khin na ton lai. Nun in tong lo khuasik zan dai ah an in thlim maw van bawi fa Pathian kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. Chuak arfi lawmh na duh cun an hruai na kha zul tuah. Hi vawlei dawtnak le sunparnak nih Khrih cu tong lo dingin an phenh sual lai. Tlun in tong lo khuasik zan dai ah an nim thlim maw van bawi fa Pathian kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee tlun in tong lo khuasik zan dai ah an in thlim maw van bawi fa Pathian kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. Kut beng hna usih. Kan i lawm taktak. Thai Rebek a min ti cu a lut kho ve le a rak sa kho ve te lai maw? Uh. A sa kho ding si ve ti lai maw? Van au ko le kan van chim ṭhan hna la mu. Okay, okay. Cun nai Lai Idol pakhatnak kan hmuh piakmi kha hla kan sak piak khawh men lai. Relrem ahcun cucu biachim karlak ah khan tenh khawh kan va zuam ṭhan te lai i a rak sak khawh ding si ahcun hngak ko hna usih. Asi ahcun kuching hma dawh di salai ma salai miu theih ma vaurong ma pawin piro di di tino do khu to lan yi to be phe phe a thu te phin di ple wa ma cung ne ya to ne ya de di a chi ne ya ya bo piro di ဒုက္ခတွေဒီကူညီမှုဒီဘာလို့နဲ့ဒီကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်တယ်လို့ပေါ့ကူညီပံ့ပိုးဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းကိုအာပြောပြောထိုက်ပြောချင်တာတွေပြောပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် အားလုံးမင်္ဂလာပါလို့ဥစွာနှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်ဒီနေ့အာကျွန်တော်ဟိုခုလိုပေါ့နော်အာစကားပြောခွင့်ရရှိဖို့ရန်အတွက်ကိုညီပေးကြတဲ့ကျွန်တော်ဘာရောညီကိုဒီတာဝန်ရှိတဲ့လူကြီးမင်းများအားလုံးကိုလည်းပဲအထူးပဲအာကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပထမအဆုံးပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ဆလိုင်းမျိုးထိုက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ2020အာပလဲဝမြို့နယ်အမတ်နဲ့မစ်ရှင်နယ်ကနေရွေးချယ်ခံပြည်နယ်လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တူဖြစ်ပြီးတော့လက်ရှိတွန်လန်ရေးကာလမှာတွန်လန်ရေးလိုအပ်ချက်အရပလဲဝအုပ်ချုပ်ရေးရဲ့ဥက္ကဋ္ဌတာဝန်ကိုလည်းပဲဟောပေါ့တာဝန်ယူပေးမှတွန်လန်ရေးမှာပါဝင်တဲ့ဟောပေါ့လူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာပထမအဆုံးအာကျွန်တော်ကို message ချင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့ကျွန်တော်ချစ်ပေပလဲဝအာမြို့နယ်ဟာ ပေါ့လေဒီလွန်ခဲ့တဲ့ဒီပေါ့ဒီအစိုးရပေါ့နော်ငါးနှစ်တာကာလအတွင်း2018ခုနှစ်ကနေစပြီးမှပေါ့နော်ဒီပလဲဝမြို့နယ်အတွင်းမှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ဒီစစ်ပွဲတွေပေါ့နော်တပ်ပွဲတွေကြောင့်ပေါ့လေအာကျွန်တော်စစ်ဆောင်တွေတောင်းချီပေါ့ဒီပလဲဝမြို့စမီမြို့နဲ့ကျွန်တော်မိစာဒီတခြားလုံခြုံတဲ့ရော်တွေမှာဆွေးပြောင်းတဲ့အာစစ်ဆောင်တွေတောင်းကနန်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဆိုရင်အာကျွန်တော်ဒီတာဝန်ယူထားတဲ့အစိုးရတော်လကောင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်ချင်းညီကိုတွေတော်လကောင်းဒီပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့အလူရှင်များဘာသာရေးအဖွဲ့အစည်းများရဲ့ဟောပေါ့ပေးကမ်းလူတိုင်းချင်းအပြင်ဒီစေပေးဆောင်မျိုးများစွာဟာအာပေါ့ဒီငတ်ပြတ်မှုမရှိဘဲနဲ့ဝါလင်စွာစားပေးမှာပေါ့နော်ဒီဘဝကိုအာလုံခြုံတဲ့ဒီနေရတဲ့အခွင့်ရရှိတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟောပေါ့လေဒီလက်ရှိပေါ့လက်ရှိ2021အာဖေဖော်ဝါရီလ1ရက်နေ့မင်းအွန်လိုင်းအာဏာသိမ်းတဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့အာကျွန်တော်တို့ဒီပလဲဝအပါပေါ့လေနော်ချင်းပြည်သူတွေကျွန်တော်တနိုင်ငံလုံးအားလုံးအတိဒုက္ခတွေရောက်နေကြပါတယ်အဲအဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီပလဲဝရဲ့အခြေအနေကိုပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကတော့အခုဒီအာဏာမသိမ်းခင်လေးပဲဟိုစစ်ဆောင်လေးတောင်းကနန်းရှိတဲ့ကျွန်တော်ဒီတမျိုးနယ်လုံးမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေလေးပဲပေါ့နော်ဒီအာဏာသိမ်းခြင်းရဲ့နောက်ဆက်တွဲပေါ့နောက်ဆက်တွဲဆိုတာကတော့လုံခြုံမှုမရှိကြဘူးမရှိကြတော့အာကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်လေးပဲပေါ့လေဒီဖေဖော်လာတည်းကလေးကနေစားပေးမှအိမ်ကနေပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီထွက်ပြေးနေရတာပေါ့လေ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုလည်းဖိုင်းဖို့လုပ်ကြတာကိုအဲ့တော့ထွက်ပြေးနေတဲ့အချိန်မှာအာဒီကနေ့အထိကျွန်တော်အိမ်မှာကျွန်တော်မရောက်နိုင်သေးပါဘူးပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လိုင်းရဲ့တောက်လျှောက်လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ဒီဘာတော့ကိုလေးပဲအာထက်ပေးမှကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ချင်တာကတော့ကျွန်တော်ဒီလွန်ခဲ့တဲ့ပေါ့လေဒီအာ2021 combine ပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာလည်းပဲဘာတော့ဦးဆောင်မှုအပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီပလဲဝကာကိုရေးအတမများစွာဟိုအလူငွေတွေရရှိခဲ့ပါတယ်ဒါတွေလည်းပဲကျွန်တော်ဒီမှာအာထက်ပေးမှကျေးဇူးတင်စေကြောင်းလည်းထပ်ပြောချင်ပါတယ်။ဘာကြောင့်ကျွန်တော်ဒီစကားပြောတယ်ဆိုရင်တော့နေ့ကျွန်တော်ပလဲဝဟာတခြားမျိုးနေနဲ့မတူတဲ့အပိုင်းတွေအများကြီးရှိပါတယ်။အခုကျွန်တော်တို့ဒီလေဒီအာနာမတိခင်ကလေးကနေစစ်ဆောင်တဲ့မျိုးများစွာအတွက်ပလဲဝညီကိုဒီကိုဒီပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုပါပေါ့ဒီဒီစေတနာမေတ္တာထားပေးမှကိုညီပေးတဲ့ညီကိုတွေရောပေါ့နော်ပလဲဝအတွက်ဟိုပါပေါ့ကိုညီတာတော့များတဲ့အချိန်မှာဒီတော်လန်ရေးအာပေါ့မြောက်လာနာတိတ်မိမှတော်လန်ရေးစကြတဲ့ပေါ့လေနော်အဲ့ဒီကနေစပြီးမှအာကျွန်တော်တို့ပလဲဝရဲ့ဒီတော်လန်ရေးအင်အားမှာအားနည်းချက်တွေပေါ့လိုအပ်ချက်တွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒီပုံမှာလည်းပဲအာကူညီပေးကြတဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သွင်းပြည်ပရှိညီကိုအားလုံးကိုလည်းပဲကျေးဇူးတင်စီကြောင်းအာကျွန်တော်အနေနဲ့ထဲလောက်အာဒီနေရာကနေပြောကြားချင်ပါတယ်အဲ့ဒီတစ်ချက်တည်းမှာဘာတွေဖြစ်လာတယ်လဲဆိုရင်နောက်ဆက်တွဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီဟိုစစ်ဆောင်တွေပါကျွန်တော်ဟာအရင်ကဆိုရင်တော့မီဇိုရမ်မှာတော့မရောက်ဖူးတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေမျိုးများစွာရှိပါတယ်အဲ့တော့မြင့်အွန်လိုင်းအာနာသိမီနောက်ပိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ2021 20နှစ်ဝန်းကျင်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဒီပေါ့ဒီလွဲမြောက်နေပြီလို့ပြောမှာပေါ့မီဇိုရမ်မှာကျွန်တော်ပလဲဝဒေတာကညီကိုလေးထောင်ချီရောက်လာပါတယ်ဒီအပြင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီအတွင်းမှာလည်းပဲစစ်ဆောင်တွေကတောင်းကနန်းရှိတယ်ပေါ့လေအဲ့လိုမျိုးအနေအထားတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့အာကျွန်တော်တို့ခက်ခဲအာပေါ့နော်ဒီမျိုးများစွာရှိတော်လည်းပဲဒီနေ့အာမဆုံးမနစ်တော့ဟိုပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းအာညီကိုများနဲ့အတူပေါ့နော်ပြည်ထောင်စုဒီတွန်လဲမှာပေါ်တဲ့ညီကိုများနဲ့အတူကျွန်တော်ပလဲဝဒီတွန်လဲအားစုတွေလည်းပဲဒီကနေ့အထိပါဝင်ပြီးမှဟိုပေါ့ဒီဒီကျွန်တော်တို့အာအာတော်လိုင်းမှာလည်းပဲပို့ပေါင်းပါဝင်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပဲကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီပေါ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီအဆိုးဆုံးကတော့ဒီဒီနေ့ပေါ့နော်2023ပေါ့2023ကျွန်တော်ဒီနိုဝင်ဘာလမှာဖြစ်တဲ့ဒီတော်လိုင်းအားစုတွေနဲ့ဒီစကားစားပေါ့နော်မင်းအွန်လိုင်းတပ်ဖွဲ့တွေနဲ့ဖြစ်တဲ့ဒီတပ်ဖွဲ့တွေရဲ့နောက်ဆက်တွဲပေါ့နောက်ဆက်တွဲဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ပလဲဝါကတော့တိတိတိုင်းပဲအရင်ပေါ့နော်ဒီ2026ကနေစတဲ့တပ်ဖွဲ့တွေကြောင့်စစ်ဆောင်တွေရောက်လာတဲ့ထောင်ချီကိုအာပေါ့လေဒီကျွန်တော်တို့ဒီရခိုင်ဖြစ်လမ်းကြောင်းပိတ်တော့မှကျွန်တော်တို့ကပူကနေပေါ့နော်ပူပူကနေကျွန်တော်ပြည်ထောင်စုအစိုးရရောချင်းပြည်နယ်အစိုးရရောကျွန်တော်ချင်းရင်ကိုအလူစင်တွေရောပေါ့နော်ကားနဲ့ပေါ့နော်ကားနဲ့ဆန်အိတ်တွေကိုထောင်တောင်းချီပေါ့ဒီလူတိုင်းတာတွေကျွန်တော်ရှိပါတယ်အဲ့တော့အော်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒီဒီပေါ့ဒီဆန်စပါးတွေကပေါ့နော်ဆန်တွေကမပေါ့ဒီမငတ်ပေါ့ပေါ့လေနော်အဲ့တော့အခုကဘာဖြစ်လာတယ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီရခိုင်ပြည်မှာလည်းပိတ်တယ်ပေါ့လေပိတ်တယ်လုံးဝပိတ်တယ်အာတမျိုးနဲ့တမျိုးထွက်ခွင့်မရဘူးကျွန်တော်ပလဲဝမှာဆိုရင်လည်းပလဲဝမျိုးကနေပေါ့နော်ကတုတ်စီတော်မှာအကုန်လုံးပိတ်တယ်ပလဲဝရဲ့အပေါ်ပိုင်းမှာရောပလဲဝရဲ့အရှိဖေးချမ်းမှာရောတရော်နဲ့တရော်တော်မှတော့ခွင့်မပေးဘူးဆိုတဲ့ဟာပေါ့လေနော်အဲ့ဒီစကားစားတွေရှိတဲ့ဒီဒီနေရာတွေပေါ့လေအဲ့အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေတွေရှိလာတဲ့အချိန်ကြရင်အခုကျွန်တော်တို့ကတော့ပေါ့လေဒီ2023နိုဝင်ဘာလ16နေ့ကနေစပြီးမှပေါ့နော်ဒီပလဲဝအထက်ပိုင်းမှာဒီတော်လိုင်းအားစုတွေနဲ့ဒီစကားစားနဲ့တပ်ပွဲဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီပေါ့ဒီဒီတပ်ပွဲတွေဖြစ်တဲ့ကြေရောအပါပေါ့နော်ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ကြေရောတွေအားလုံးဟာစစ်ဆောင်တာဖြစ်တယ်ဒီအပြင် ဒီတိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့နေရာမှာပေါ့နော် ဗုံးမကြဲဘဲနဲ့ ဒီမင်းအောင်လှိုင်အဖွဲ့ပေါ့နော် ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ဒီစကစလေကြောင်းကတော့ တိုက်ပွဲမရှိတဲ့ မဖော်ဆောင်တဲ့ချင်းရွာတွေမှာ သွားဗုံးကြဲတာရှိတယ်။ ဥပမာပြောမယ်ဆိုရင်တော့ တိုက်ပွဲဖြစ်တာကတော့ တရိုင်မှာဖြစ်တယ်၊ နှုတ်ဘူးမှာဖြစ်တယ်ပေါ့လေ။ ဒါပေမဲ့ တကယ်သူတို့ဗုံးကြဲတာကတော့ မိစာမှာကြဲတယ်။ မိစာကတော့ ဒီအာဏာမသိမ်းခင်ကတည်းကနေ စစ်ဆောင်တဲ့နေရာပါ၊ ရော်ကြည့်ပါ ပလဲဝအချက်ပိုင်းပါ။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီနေရာမှာ ဟိုပါပေါ့ ဒဏ်ရာရတဲ့လူတွေပေါ့နော် ကျွန်တော်ညီကိုတွေ ၈ ယောက်လောက်ရှိတယ်နော်၊ ၈ ယောက်လောက်ရှိတယ်။ ရှစ်ခုပို့တော့မှ ဒီအိန္ဒိယဖက်တော့မှ ခေါ်ထုတ်လို့မရဘူး၊ ပလဲဝဖက်တော့မှ တွားခွင့်မပေးဘူး၊ အဲ့လိုမျိုးအနေအထားတွေပေါ့နော် အာကြားမှာလည်း ကြုံရတဲ့အနေအထားရှိတယ်။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ညီကိုတွေဟာပေါ့နော် တယောက်နဲ့တယောက်တော့မှ တွားခွင့်မရဘူး။ ပြီးတော့ ဆက်ဆောင်တဲ့အချိန်မှာပေါ့ ဒီတောတောင်တွေမှာ ခိုရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်လို့ တချို့ရော်တွေမှာ တွားပေးမှာပေါ့နော် အာပေါ့ ဒီခိုလုံရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်။ အဲ့တော့ ဒီယောဂလူဦးရေထဲမှာတော့ ထဲတော်မှာ အခုကစစ်ဆောင်တဲ့လူဦးရေဟာ ပေါ်များတဲ့အနေထားပေါ့။ အဲ့ဒါကတော့ ကျွန်တော်ဒီနိုဝင်ဘာလကနေစမှဖြစ်တဲ့ကိစ္စတွေပေါ့နော်။ အဲ့လိုနိုဝင်ဘာလအတွင်းမှာတော့မှ ပလဲဝရဲ့ ဟိုပါပေါ့ ဒီစစ်ဆောင်တွေကတော့ အဟောင်းအသေးပေါင်းတဲ့အချိန်မှာ တောင်းကနန်းရှိတာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ဒီစစ်စင်းနောက်စင်းပေါ့ ဒီကျွန်တော်တို့ဒီခရစ်စမတ်ဒီပေါ့နော် ဒီရာသီပေါ့လေနော် ဒီဒီဇင်ဘာလ ဒီလွန်ခဲ့တဲ့ 14 ရက်နေ့မှာ ကျွန်တော်ဒီစမိပေါ့နော် ပလဲဝမြို့နယ် စမိမြို့ပေါ့နော် အဲ့ဒီမှာ တော်လိုင်းအဆုတွေနဲ့ စကားစားနဲ့ ထိတိုက်မှုရှိတဲ့အချိန်မှာ မြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့ ဒီပေါ့ အရင်ကရှိရင်ဆွေးစစ်ဆောင်တွေပေါ့လေနော် စမင်းအောက်ပိုင်းက ကျွန်တော်ညီကိုတွေဟာ မြို့ပေါ်မှာလာမှစစ်ဆောင်နေကြတာရှိတယ်။ ဒီအပြင် မြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့ညီကိုတွေပေါ့ အားလုံးဟာ ဒီထိတိုက်တပ်ပွဲတွေကြောင့် မြို့ပေါ်မှာမနေဘဲနဲ့ အားလုံးမြို့ကိုစွန့်ခွာပြီးမှ ဒီပေါ့ ဒီတောတောင်တွေမှာ ကြေးရော်တွေမှာ တွားခိုလုံတာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့လိုတွားတဲ့အချိန်မှာ ဘယ်နေရာမှာ အများဆုံးတွားတယ်လဲဆိုရင် စမင်းအောက်ပိုင်းမှာတော့ လုံးဝမတွားကြတော့ဘူး။ အောက်ပိုင်းကလူတွေကအရင်ကတည်းကနေ စစ်ဆောင်ပြီးမှ မြို့ပေါ်မှာလာကြတာကို အဲ့တော့ ဒီစမင်းရဲ့အထက်ပိုင်းတဲကြတယ် စမင်းချောင်းဖက် မင်းချောင်းဖက်နဲ့ တောင်ကျောဖက်တွေမှာ တွားပြီးမှ အခုခိုလုံနေတဲ့အနေအထားတွေရှိတယ်ပေါ့လေ။ အဲ့လိုခိုလုံတဲ့အချိန်တွေမှာ ခုနကျွန်တော်ရှေ့မှာပြောသလိုပဲ ဒီကျွန်တော်တို့ချင်းရော်တွေကတော့ အများအပြားပေါ့ ဒီအင်ချေက ကျွန်တော်ပလဲဝမှာဆိုရင်တော့ ပလဲဝမြို့နယ် area က 3000နဲ့မှ 126 စတုရန်းမိုင်ရှိတယ်ပေါ့လေ။ အဲ့တော့ လူဦးရေကတော့လေပဲ ချင်းပြည်နယ်မှာဆိုရင် ငါပုံတပုံပေါ့နော် တသိန်းကျော်ရှိတာ။ အဲ့ဒါ 2014ရဲ့တကောင်စင်းအရာ။ အဲ့တော့ အခုလက်ရှိပလဲဝမြို့နယ်မှာဆိုရင်တော့ ကိုယ်နေဟာပေါ့ ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ 100 ကျော်ရှိတာပေါ့လေနော်။ ကြေးရောပေါင်းကတော့ 400 နဲ့ 400 ကျော်ရှိတယ်။ အဲ့ဒီပြောချင်တာကတော့ အဲ့လို 400 ကျော်ရှိတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာ အာတရောမှာ ဟိုပေါ့ အင်ချေတွေကအများဆုံးရှိတာက 5 60 ပဲ။ ဟိုကအင်ချေပေါင်း 15 ရှိတာရှိတယ်၊ 20 ရှိတာရှိတယ်၊ 30 ရှိတာရှိတယ်၊ အဲ့လိုမျိုးတွေများတာပေါ့။ အခုကတော့ အဲ့ဒီစမီမြို့ပေါ်ကလူဦးရေကတော့ 9000 ကျော် 1000 ကျော်ကျော်ပေါ့နော်။ 1000 ကျော်ဆိုတာက ဘယ်သူတွေပါတယ်လဲဆိုရင်တော့ စမီရဲ့ပပတ်လေပေါ့ ဒီစစ်ပစ်ကွင်းတော့ပြောမှာပေါ့နော် စကားစားတွေက လင်းနဲ့ပစ်တာကို ရန်သူမှမတိ ဟာပြည်သူမှမတိပေါ့နော် အဲ့လိုမျိုးဟာပြည့်တဲ့အချိန်ကျတော့ အခုဒီစမီပပတ်လေမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒီရော်တွေပေါ့လေ ပပတ်လေမှာရှိတဲ့ကြေးရော်တွေပေါ့နော် လုံဆွင့်ရကြေးရော်တွေတော့ ကျွန်တော်မပြောလို့တော့ပါဘူး။ အဲ့ဒီကြေးရော်တွေပဲ အကုန်လုံးရှောင်သိမ်းရတယ်။ ရှောင်သိမ်းရတဲ့အချိန်မှာ အခုလက်ရှိအနေထားမှာ ကျွန်တော်ပလဲဝတစ်မျိုးနယ်လုံးနေပေါ့ လုံးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ရောက်တော့စီမှာရောက်တဲ့စီရင်ရော လက်ရှိတည်င်းတွေကြားရတဲ့အရာဆုဆောင်းတဲ့အချိန်မှာ လူရဲ့ 3000 ကျော်လောက်ဟာ အတိဒုက္ခတွေရောက်နေကြပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်အခုနဒီအစားပြောသလိုပဲ အရင်အနာမတင်ခင်မှာ စစ်ဆောင်တွေရောက်တဲ့အချိန်မှာ ပကုကူကနေ ဆိုင်တွေပေါ့နော် ရှီစားတွေ ဟိုအမှုအကာတွေ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီရှေးဝါတွေကိုပေါ့နော် ဒီအစိုးရဖက်ကရော ပြီးတော့ ကျွန်တော်အလူရှင်တွေကရော မျိုးများစွာကိုညီပေးလို့ရတယ်။ အခုချိန်မှာ ကျွန်တော်ပလဲဝဘာတွေဖြစ်လာတယ်လဲဆိုရင် ဒီမီဆိုရန်ဖက်ကနေတွားကူမီဆိုရင်လည်း လမ်းပိုင်းစစ်တွေကလုံးဝမရဘူးပေါ့လေ။ စိုက်ကယ်တော်မှတွားလို့မရတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။ ပြီးရင် ကျွန်တော်တို့ပကုကူကနေတွားမယ်ဆိုရင်လည်း တိတိတိုင်းပါပဲ။ အခုမတက်မတီပီအားလုံးပါပေါ့နော် ဒီမြို့ပေါ်မှာပဲ စကားစရှိပိုင်းစစ်တွေကလုံးဝနေထားပေါ့။ ကျွန်တော်ဒီကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေပေါ့နော် ဒီထန်တလန်ဟာခဖက်ကနေကူမီဆိုရင်လည်းပဲ ကားလိုက်တော့မှမရတဲ့နေရာဖြစ်တယ်။ အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေတွေမှာ အခုအာပေါ့ ဒီမြင့်အွန်လိုင်းမှာသုံးနေတာကတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူတွေပေါ့ ညီကိုတွေပေါ့ တောင်ရတော်မှအနန္နိုင်ပေါ့လေ တောင်ရလို့ဖို့တော့ရတဲ့အနေထားရှိတယ်။ ဘောမှာတိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေပြီဟဲ့ ဘောမှာရန်သူတွေလာနေပြီဟဲ့ မြင့်အောင်လိုင်းအဖွဲ့တွေ တက်မတော်တွေလာနေပြီဟဲ့ စစ်တပ်တွေလာနေပြီဟဲ့ဆိုရင်တော့ ထွက်ပြေးနေရတဲ့ဘဝတွေဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာ တောင်ရတော်မှကောက်ကောက်မလုပ်နိုင်ကြဘူး။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်အသိမဝိုင်းကြောင်းဆိုလို့ ဒီနေ့ဘာမှဘာကောဘာမှချွတ်ချုံကြတဲ့အနေအထားတွေရှိတဲ့အချိန်မှာ အခုအဲ့လိုမျိုးစစ်ဆောင်တွေဟာ နှင်းချင်းညချင်းပေါ့လေ ဒီနလတာအသွင်းမှာ တောင်းချီ အဲ့လိုမျိုးရော်တွေမှာလာတဲ့အချိန်မှာ အခုရော်ကလူဦးရေတွေက ဥပမာ 150 200 အာပြီးတော့ ဒီ 80 90 အဲ့လိုပဲရှိတဲ့ရော်တွေများတယ်။ အခုစစ်ဆောင်တွေကတော့ တရော်260 တွေ 160 360 350 အဲ့လိုမျိုးလာတဲ့အချိန်မှာ ရော်မာနေတဲ့အညီကိုတွေထက် စစ်ဆောင်က ညီကိုတဲ့ပေါ်များတဲ့ထားရှိခုနကျွန်တော်ပြောသလိုဒီပေါ့ဒီဒီသူတို့ကအာဝင်းစာပေါ့နော်ဒီနေ့စာရှိတဲ့လူရှိတယ်ဒီလူလေးစားလေးရှိတယ်ရှိတဲ့ဟိုပေါ့ဆိုင်တွေကိုပေးပြီးမှမြဝယ်မြစားလို့နေတဲ့ကျွန်တော်စီမှာနေ့စဉ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်စစ်တွေရပါတယ်ပေါ့အာလုပ်ပါတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့စီမှာတနေ့စာထတာကတော့မကြခင်မှာအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ညီကိုတွေကိုမြစားတယ်ဆိုရင်ကုံတော့မယ်တဲ့ကုံနေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အပါဆက်ဆောင်တွေအားလုံးဟာအငတ်ပဲကြုံရမယ်ပေါ့လေပြီးတော့ဆက်ဆောင်တွေလေးပဲကိုလုံးကျွေးပေါ့အော်ဝိရတဲ့ကိုတွေနဲ့ထွက်လာတဲ့ညီကိုတွေအများကြီးရှိတယ်ပုခုတ်ဘက်ကတော့မမပါနိုင်တဲ့ညီကိုတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့လေအဲ့လိုရှိတဲ့ညီကိုတွေဟာအခုအာချင်းပြေမှာဆိုရင်တော့အရန်အဲ့တဲ့အချိန်ပေါ့လေအဲ့တဲ့အချိန်ပေါ့အဲ့တော့သူတို့ကစဝင်းနေရပေါ့နော်စီဆိုင်စားမှအစအာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေအမှုအကာမှအစအမှုအကာဆိုရင်လည်းပဲအခုပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့တေးဆောက်ဖို့တော့မှအမှုအကာဝယ်ဖို့နေရာမရှိဘူးပလဲဝါလေးတွားလို့မရဘူးစမီလေးတွားလို့မရဘူးဘယ်မျိုးမှတွားလို့မရဘူးဒီရောမှာဆိုရင်ဘေကအမှုအကာမှဝယ်လို့မရတဲ့အနေအထားရှိတာပေါ့လေဒီပြင်ကျွန်တော်ဒီဆေဝါဆေဝါဆိုတာကတော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်နယ်အားလုံးအားလုံးထဲမှာပလဲဝါဟာ NGO တွေ INGO တွေအပြင်တခြားတခြားသောအစိုးရအဖွဲ့တော်မှလုံးဝကိုတကားပြလို့ပဲဒီပြီးပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒီမတွားနိုင်တဲ့နေရာတွေဖြစ်တယ်အခုဒီငတ်ဖျားဆိုတော့မှချင်းပြည်နယ်မှာငတ်ဖျားကင်းစင်ရင်တာပြောလေးစီငတ်ဖျားဟာနှစ်ဆသုံးဆတော့မှအာကျွန်တော်တို့ကရှိတဲ့အနေထားပေါ့ဒီဖျားလာပြီးဟိတ်ဆိုရင်တော့ငတ်ဖျားကိုစိုက်နေဆိုရင်ငတ်ဖျားမရှိတဲ့လူမရှိတဲ့လို့ဆိုတဲ့အနေထားတွေကျွန်တော်ကြားမြင်နေရတာပေါ့လေပြောချင်တာကတော့လက်ရှိကျွန်တော်တို့ဒီဒီပေါ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီအာနလတာပေါ့နော်နိုဝင်ဘာကနေဖြစ်တဲ့တိတတပ်ဖွဲ့တွေရဲ့အရေးပေါ်ပေါ့နော် P2 တွေရဲ့ဆက်ဆောင်နေရတဲ့အနေအထားတွေကြောင့်အခုလက်ရှိအခြေအနေမှာဆိုရင်အာလူပေါင်း3000ကျော်လောက်ဟာပေါ့နော်ဒီပေါ့စီစားတွေတော့မပြောလို့တော့ပါဘူးထမင်းစားဖို့ဆိုင်တော်မှမကြခင်ရက်ပန့်ငတ်ပြရမယ့်အနေအထားရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီကျွန်တော်တို့ဒီပလဲဝါရဲ့ညီကိုတွေကိုစားကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီနေရာမှာပြောချင်ပါပြီးရင်အမှုအကာတွေပေါ့နော်ဒီအဝဲအထေတွေလေးအမတန်မှအခုချိန်မှာလိုအပ်တဲ့အနေအထားရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးဒုတိယအချက်တတိယအချက်မှာဆဲဝါတွေပေါ့နော်ဆဲဝါတွေလေးပဲအခုဘယ်ကနေမှယူလို့မရဘူးရခိုင်ကလည်းဝယ်လို့မရဘူးပကုကူကနေလည်းဝယ်လို့မရဘူးကျွန်တော်ချင်းပါပေါ့အညီကိုတွေကပန်းပိုးပေးတာတွေရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီက NGO INGO ကနေကိုကြီးပန်းပိုးပေးတာနေပါရှိတယ်ပေါ့လေဒီမျိုးဟာလုံလောက်သလားဆိုတော့ပလဲဝါရဲ့လူဦးရေဟောပေါ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဆေးပုံမှာတပုံလောက်တော့မှမလုံလောက်တဲ့အနေအထားတွေရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးအခက်အခဲတွေကျွန်တော်တို့အာ data မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်အပါဝင်တခြားလည်းပဲအခက်ခဲပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီအခုလက်တလောပေါ့လေအဲလိုအပ်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာပေါ့ရင်လေး point တလောပေါ့လေကျွန်တော်ညီကိုဒီပေါ့နော်ကျွန်တော်အကူအညီလေးလေးတောင်းတာဖြစ်ပါတယ်လို့အခက်ခဲကိုလေးပဲကျွန်တော်တင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်လေးပဲပေါ့လေဒီမြေပြင်မှာသွားတဲ့အချိန်မှာဖြစ်ဖြစ်အခုလေးပဲပေါ့နော်မြေပြင်ကညီကိုတွေနဲ့ပဲထိတွေ့ပေးမှကျွန်တော်တို့ဖို့တွေ့ဒုတွေ့ပေါ့နော်လိုအပ်တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းဝိုင်းမှာလုပ်တာဖြစ်ပါတယ်လို့အဲ့ဒါလေးပဲကျွန်တော်တို့ဒီလက်ရှိကျွန်တော်ပလဲဝရဲ့ဒီစစ်ဆောင်တွေရဲ့အခြေအနေနဲ့စစ်ဆောင်တွေရဲ့လိုအပ်ချက်ပေါ့နော်ပါကတိအခြေအနေကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုကဒီပေါ့ဒီဒီဇင်ဘာပေါ့လေဒီအခုအခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဖက်မှာဆိုရင်တော့အရှမှာဆိုရင်စစ်ကူရေးရှိပါပြီပေါ့လေအခုကျွန်တော်တို့ဒီစစ်ရေးကနေထွက်လာတဲ့ညီကိုတွေဟာအခုတချို့ရော်တွေမှာဆိုရင်တော့အင်္ဂလိပ်တွေရှောက်တာမရှောက်တဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်တက်ဆောင်စခန်းအကြီးကြီးမဟုတ်တော့မှပေါ့လေအာလုံခြုံတဲ့နေရာတွေမှာကျွန်တော်တို့စခန်းတွေကိုလူပေါင်းထောင်ဝန်နဲ့ထားဖို့နေရာတော့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ထောင်ကနန်းတနေရာမှာစုထားတယ်ဆိုရင်တော့ခုချစ်ချင်းကိုဆိုင်ကလူပေါင်းတစ်ထောင်ဆိုရင်ဆိုင်အပုတ်တစ်ထောင်လုံးမယ်ဆိုင်အပုတ်တစ်ထောင်ဆိုတာကတအိမ်မှာဆိုင်အပုတ်200ပဲရှိတယ်တရက်တရက်ကိုဆိုင်စေးလို့လုံးမယ်ရောတရက်ကိုစေးရဖို့ဆိုတာကဒီကနေ့လက်ရှိအချိန်လေးနေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဘယ်တော့မှအာကျွန်တော်တို့ရဖို့အချိန်လည်းမရှိဘူးအခုမြင်ပြင်မှာဆိုရင်တော့မြို့ပေါ်တွေမှာတော့မှပေါ့နော်အရင်ကဆိုင်ကောင်းတယ်ဆိုတော့တသိန်းကျော်ပါပလဲမှာဆိုင်ကောင်းတယ်ဆိုရင်တော့အခုရောမှာဆိုရင်တော့ဒီတောင်ပေါ်ဆိုင်ပေါ့လေတော့ချင်းဒီတောင်ရကရတဲ့ဆိုင်တွေပေါ့အနည်းဆုံးတအိတ်ကိုတသိန်းလို့ရှိပါဒီကျင့်ငွေတသိန်းပေါ့တသိန်းအထက်ပေါ့တခါတလေတချို့ရောမှာဆိုရင်တသိန်း3000တသိန်း2000ကိုတောင်းလဲရတဲ့နေရာရှိတာပေါ့လေအာဖြတ်မြအဖင်တွေ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အခုဆိုင်တအိတ်ကိုအနည်းဆုံးတသိန်းတော့ရှိတာပေါ့လေနော်တသိန်းတော့ရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီလူပေါင်းအခုနဒီစမင်းဖေးချိုင်းမှာရှိတဲ့လူပေါင်း1000ကျော်ရှိတဲ့စစ်ဆောင်တွေကိုတရက်တရက်ကိုတယောက်ဆိုင်တပုံးလုံးဆိုရင်တော့တရက်ကိုဆိုင်တပုတ်လုံးကုန်မယ်အဲ့တော့တွေ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့တရက်တရက်ကိုဆိုင်အိတ်က90အထက်လုံးမဲ့အနေထားရှိတာပေါ့ဒီပလဲဝအထက်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ညီကိုတွေရဲ့တောင်းဝန်တိုင်းရှိတဲ့ညီကိုတွေရဲ့ပေါ့လေဒီဒီကျွန်တော်ဒီဆိုင်တစ်ခုတည်းပေါ့လေတရက်တရက်ကိုတပုတပုပေးတော့မှတယောက်နှစ်ပုဆိုရင်အာဆိုင်ကအပုပေါင်းတောင်းချီလောက်တာပေါ့လေဆိုင်အိတ်ကတော့90အထက်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေတွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့ဒီကျွန်တော်အုပ်ချုပ်ရေးအနေနဲ့လေးပဲအခုဒီတော်လိုင်းရဲ့ကာလမှာပေါ့လေကျွန်တော်တို့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးရောကျွန်တော်တို့ဒီကာကိုရေးရောကျွန်တော်တို့ပညာရေး အော်ကျွန်တော်ကျင်းမာရေးရောခုနပြောတဲ့ဒီ case ရေးတွေရောပေါ့နော်အဖက်ဖက်ကနေကျွန်တော်တာဝန်ယူမှဆောင်ရွက်ပါတယ်။တာဝန်ယူဆောင်ရွက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီတော်လိုင်းအားစုပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ဒီနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ပလဲဝညီကိုတွေလေးပဲတချို့ပံ့ပိုးပေးပါတယ်။ဒါပေမဲ့လုံလောက်သလားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာနေစာတူဝအခက်ခဲတွေလိုအပ်ချက်တွေရေပေါ်တွေရဲ့စားဖို့တော့ဖို့ရေရေပေါ်တွေရဲ့အာပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အဝိစားတွေမှာအစကျွန်တော်အခက်ခဲတွေများစွာရှိပါတယ်။ဒါတွေလေးပဲဂျုံတုံးကျွန်တော်ဒီနေရာမှာပေါ့လေဒီဒီကျွန်တော်ရဲ့မြေပြင်မှာဖြစ်တဲ့အရာတွေကိုရင်ဖွင့်ချင်းတာဖြစ်ပါတယ်လို့အာကျွန်တော်တို့အရင်ကလည်းပဲကူညီပေးတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေအများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပဲဒီနေ့ကူညီပေးမဲ့ညီကိုတွေအားလုံးကိုလည်းလက်လိုက်လဲလဲကျေးဇူးတင်ကြောင်းလည်းပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေရာကနေပြောချင်ပါအဲ့တော့ဟာပေါ့ဒီပြောစရာတွေကကျွန်တော်လည်းအများကြီးရှိပါဒါပေါ့လေဒါပေမဲ့ပေါ့နော်အာကျွန်တော်ကဒီအခြေအနေအဓိကတော့ဒီနေ့ဒီမှာကျွန်တော်ကိုပြောဖို့တွေ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အာအဓိကလိုချင်တာကစစ်ဆောင်တွေတွေ့လက်ရှိရဲ့အာပေါ့ဒီအခက်အခဲတွေတွေ့တင်ပြဖို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အာနေကွန်းချိုအနေနဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့တင်ပြလောက်တာကတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်အာဖျားသဘောနဲ့ဒီနေ့ခရစ်စမတ်ရာသီမှာအာပေါ့နော်အာဖျားရဲ့ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တွေကိုချီးမွမ်းပြီးမှဒီနေ့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဒီခရစ်တော်ရဲ့မွေးနေ့ကိုကြိုဆိုရမယ့်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေဟာဟောပေါ့ဒီခရစ်တော်မွေးဖွားတဲ့အချိန်မှာတချို့တော့ဟောပေါ့လူတွေဟာစိတ်ပူပန်တယ်လို့ပေါ့ဒီနေ့ကျွန်တော်ခရစ်တော်မွေးဖွားတဲ့အရာဒီမှာတချို့တော့ကျွန်တော်ချင်းညီကိုတွေဟာမစားနိုင်မတောင်းနိုင်ဘဲနဲ့တိုးတိုးကြောင်တိုးတောင်ထဲမှာကြောင်ကြိုကြောင်ကြားထဲမှာတောရော်တွေထဲမှာမနေ့ပြန်ဘယ်လိုစမလဲဘယ်အချိန်မှာဘုံကျလာကျက်မလဲဘယ်အချိန်မှာကျွန်တော်ဘဝကနေဝင်မလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဒီနေ့ရင်တစ်စိနဲ့စောင့်ရတဲ့ညီကိုတွေတွေ့ဒီနေ့နိုင်ငံတကာမှာရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်ချင်းညီကိုတွေကျွန်တော်မိဘပြည်သူတွေပြည်တွင်းပြင်ပမှာရှိနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းညီကိုတွေအပါကျွန်တော်ဒီတော်လိုင်းရဲ့မှာပါဝင်နေကြတဲ့ညီကိုတွေအားလုံးဟာမိမိရဲ့ဟောပေါ့ဒီထမင်းတလူစာပေါ့နော်မိမိရဲ့ရရှိတဲ့ထိတ်ကနေပေါ့နော်အာဒီအာပေါ့ဒီဒီပေကန်လူတိုင်းချင်းအဖင်သူတို့ရဲ့တရက်စာဖြစ်ဖြစ်တနေ့စာဖြစ်ဖြစ်တမနစ်စာဖြစ်ဖြစ်ပေကန်လူတိုင်းချင်းအဖင်ဒီနေ့ခရစ်စမတ်ရာသီမှာပေါ့နော်အာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟောပေါ့ဒီခက်ခဲတဲ့ညီကိုတွေကိုကိုညီမဆာချင်းဟာလည်းပဲဖခင်တခင်ကကျွန်တော်ညီကိုတွေကိုမများဆိုတော့ကောင်းချီးအာဒီအာပြလာမှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလည်းပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့နိကွန်းချိုအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ပလဲဝညီကိုတွေပလဲဝပြည်သူတွေရဲ့အခက်အခဲတွေကိုဟောပေါ့အရင်ကလည်းပဲကျေးဇူးပြီးမှကိုညီပေးတယ်လို့ပဲလက်ရှိရဲ့ဟောအကျင့်တဲ့ခက်ခဲမြောက်များစွာရှိတဲ့တောင်းကနန်းရှိနေတဲ့ညီကိုတွေရဲ့လက်ရှိလက်တလောမှာလိုအပ်နေတဲ့စာဝတ်နေရေးအာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟောပေါ့ဒီလုံခြုံရေးအသွေးအမှုအကာနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီကျင့်မာရေးအသွေးဒီစေဝါတွေကိုတက်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေဟောပေါ့ကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေများကိုကူညီပေးကြဖွင့်ရန်အတွက်မိဘပြည်သူများကိုစားအာတောတောင်တွေမှာကြေးရော်တွေမှာဟောပေါ့အိမ်မရှိရမရှိထွက်ပြေးခိုလုံနေရတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေကိုစားအာအထူးဒုက္ခရောက်ပြီးမှဒီနေ့မစားမတောင်းနိုင်မင်းနဲ့ရှိနေတဲ့တိတိရော်တွေကလေးတင်ကြီးတွေမြောက်များစွာရဲ့အာကိုစားကျွန်တော်အနေနဲ့အာဒီနေရာကနေတက်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေပေါ့လေနော်အာဖះမိတာကိုထောက်ဆုပ်ပေးမှညီကိုတွေကိုဖေးမကူညီပေးချဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကူညီတောင်းခံခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့လည်းပဲတက်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေစွန့်နိုင်တယ်လို့ပေါ့နော်အာကိုချုံမငယ်ပဲအတက်နိုင်ဆုံးအာကျွန်တော်တို့အာဒီပလဲဝတွန်လိုင်းအားစုံနေတဲ့အတူကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်မှာကိုတွန်လိုင်းလုပ်နေတဲ့ ARO အပါပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ CNF CNF အပါ CNF အပါကျွန်တော်ချင်းညီကိုအားလုံးနဲ့အတူပူပေါင်းပြီးမှကျွန်တော်လေးပဲဆောင်ရွက်တဲ့ဟိုပါပေါ့ဒီဒီကျွန်တော်ပလဲဝအာပေါ့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးဒီတွန်လိုင်းရေးမှာပါဝင်တဲ့လူအားလုံးလည်းပဲဆောင်ရွက်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်ပါတယ်လို့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ချင်းညီကိုများအာကျွန်တော်ဒီချင်းညီကိုမဟုတ်တဲ့ကျွန်တော်တခြားညီကိုများလည်းပဲဒီနေ့အာကျွန်တော်စကားကိုအာပေါ့နော်ဒီကြတိတဲ့ညီကိုများအားလုံးအနေနဲ့အာကျွန်တော်ပလဲဝရဲ့လက်ရှိအာဒီတပ်ပွဲကြောင့်ပေါ့နော်စကားစားကြောင့်ပေါ့နော်ဖြစ်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဖြစ်လာတဲ့ဒီကျွန်တော်ညီကိုတွေအခက်အခဲတွေကိုတက်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေဝိုင်းဝိုင်းကူညီပေးကြပါဆိုတဲ့ဟာကိုပေါ့နော်အာမိဘပြည်သူများအာညီကိုများအားလုံးရေကိုစားတောင်းဆိုရင်းနေပဲအဲ့လိုပဲနေကုန်ချုပ်ပါတယ်လို့ခုလိုစီစဉ်ပေးတဲ့ကျွန်တော်ဘာတော့ညီကိုများအားလုံးဆရာဆရာမအားလုံးကိုလည်းပဲအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်လို့ဖခင်တခင်ရဲ့ညီတဲ့ချင်းဝမျိုးချင်းခရစ်စမတ်ရာတင်မှာမြောက်များစွာသောကောင်းချီးမင်္ဂလာရရှိကြပါစေဆိုတဲ့ဟာပြောကြားနေပဲနေကုန်ချုပ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Seh kan i lawm. Hi Salai Myo Tan hi ani cuma Lai holh hi hak kan holh hi a theih ko. I amah chim tu kha chim thiam lo si i a cungah kan i lawm. I si tuanvo nganpi Paletwa dirhmun hi atu lio ah cun i a ruah awk hmanh khi a ruah zia hmanh khi a thiam awk har ngai. Khatlei khatlei a ruah ding kha tam ngai le atu an dirhmun a har ngai ngai mi si nai hrawng hrang atu a van chimmi kha kan van theih cio le kan dothlennak kan tei khawhnak hnga ding ah hin a biapi ngai ngai mi cucun kanmah Chin mi khi dothlennak caah hin a biapi taktak mi hmunhma dirhmun ah dir ve mi an si caah khan. van dirkamh hi a herh taktak mi khi an si. Atu a van chim bantuk khan nikum zong ah khan Vaurawng nih khan tlang zong kan rak au piak hna i tu zong lawmhnak bia van chim mi kha si. Khakha an philh an philh hrimhrim lo. Zeitluk in dah mah nih khan tuanbia nan rak ṭial bal cang ko Vaurawng min khan hmang khan Paletwa ca khan tuanbia ai ṭial bal cang. Tu zong hi tutan ah cun tampi kha na beisei si lem lo tu cu mipi hi kan ba viar cang. Boruak tam tuk nih khan a kan nenh cang le cucaah cun van i hnek taktak khi a hau cang le kha cu kan kan hopo kan theih cio mi si. Cucaah cun van i hne kho hram u law tlawmpal te tal an lawng in kirternak a lo ti bantuk khan thlachiat ruah kha van i zuam hna usih law van i hne ko hna usih kha Paletwa ca kut samh ding khan tlang kha kan van au hnawh chan cem pakhat zong kha van si i cucu mipi zong kha kan van i nawl duh ṭhan mi hna kha si. Le Siputhat khi kan van sawm ṭhan te tu biahalnak le deuh khan kan kal cang lai i Puthat zong nih khan bia tampi a kan ruah khawh lai tiah ruahchannak kan nei. A rak kan zohtu zong kha rak ṭang ve u. A zoh lei zong hi ṭan ve kan hau. Ruang cu thazaang i pek cio si. Kha view tam deuh nih khin thazaang a bik in kanmah Vaurawng team thazaang pek nakin kan ralkap hna thazaang hi pek deuh khi si. Cucaah cun view tam hi khakha a biapi ve kan dothlennak caah thazaang si ve. Le tu cu kanmah nih kap khan update zong si ah cucun saherh bia atu Paletwa ca zong siseh cucun Putet sinah siseh ka Salai Miu Theih sinah sinah siseh kanmah kan Pu Thawng Pu Van khakha update ding zong si ah cucun biahal ding zong si ah nanmah kut ah caan kan pek lai i Pu Thawng nangmah ka van sawm hmasat lai le update ding na nei maw siloah cucun bia van hal ding a bik in Pu Thet zong cu van thu van thu rih ko i kha. Eh, hello, Prabhu hello. Pu Thet kha zeidah na lawh? Na manh kho maw? Zeitin na lawh? Man pah lo bu ngai in van kan telpi mi si lo Pu Thet he si a van le man karlak te ah update hika lei ah Pu Alex sin he lut mi kha ka van tuah ta lai i ka hin Jenny Niger zakhat Salai T Uk zala 50 kha Pu Alex in a van lut mi si. Dr. Bawi nang na ngei maw? Van tuah law kan kut kut bengnak i van lawm ta hna usih. Pu Thet van i menh dong nang kham lak te ah. Si, kei ka sin khan Pu Van Kam te nih man kuat cuahmah nan hong lut kho deuh rih lo. Cucun Sui Thang, Pu Sui Thang sin khan dollar 50 a rak lut cang. Ka hin Pu Van Kham sin khan Pu Van Kham Thar sin in dollar 100 Paletwa dirkamhnak caah cun Ronald nu Hakha khuahlun nai hrawng hrang van thawh pengmi an si. Pu Van Kam ti cu a tlolh zeitik hmanh ah hrelh bal lomi an si. Dollar 100 Ronald nu Hakha khuahlun cun Tluang Lin sinin dollar 100 Paletwa caah cun Khai Za Hmung Lungcawipi sinin dollar 100 Paletwa dirkamhnak caah cucun tunai ka van chim Pu Sui Thang dollar 50 kha kha vial kha update van ka ko si tu hi arti kan khuai rua la ti kan phang tu hi ka tu ka van chim chung ah khan nan van thawh mi kha si kan i lawm taktak kut thangpi van biang ta hna usih. Lawm tuk lawm. Pan te update ding um maw um ah cun van tuah ta ve law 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 biahalnak hlan ah. Hello, siseh. Palewa kan unau hna dirkamnak caah Pi Zai Doi, Tikir, Melbourne, dollar 100, Biakkupa te chungkhar, Adelaide, Palewa dirkamnak ca dollar 50 le Salai Ṭa Bik, Melbourne, Palewa dirkamnak caah dollar 200 cucu atu tiang update ka tuah khawhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Beng hna usih. Hawi dang zong nih khan van i hne van i seng tual ma hna u law. Atu a chim na cha khan fangkul 30 te zong tu Christmas laksawng bantuk si i kha a ṭha ṭhiamṭhiam kha kha fangkul 30 te zong kha kha van van i hne cio ko na ti kha ka van chim ṭhan duh. Kha Pu Thawng. Hmm. Hello, hello. Uh, Pu Ṭhat kha zeitin na lawh na van i manh kho maw? Bia kan van na hal ding kan van nei pah le na van na manh kho maw? Van manh kho deuh rih rua lo si. Kaya a van manh man hal ti la le hika hin Salai Mi Ṭhet hi ka van hal ko la le. Tano Hakha lu na le lam ti u bia Salai Mi Ṭhet. Ro bio ra na le la. ဟာခါလို့တော့အာနားလေပါတယ်ပြောလို့မရဘူးဆရာဒီနေ့ပါနားလေပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဟုတ် Pu Thong mu. Tu hi vei lai idol i pakhatnak a kan lakpiaktu kha tu hi ai tong kheng le hai sin hin hla van sa kho ding phun in um tu hi. A van ton khen lio te khi si le ai ton khen lio te i kan kan sak ter lo cun kan tlolh la le cu ca vei ah kan van sawm ta lai mu kan van sawm ta lai. Tha ko tha ko. Si nai lai idol kan rak zoh cio thazaang zong kan pek cun he kan rak ṭanpi cio hna i kha ka hin rak ṭhu kho le kan i lawm taktak i Lai Idol cu tulio ah kan ram kan miphun dirhmun a sining in kan ca kan holh kan nunphung a zeikip khi i ṭhanchonak ding ah siseh cucun kamkhat le kan dothlennak kongkau zongah indirect kan thazaang a petu taktak kan si i atu mah hi Lai Idol ah khan pakhatnak kan hmuhpiak tu Rebek na cungah khan kan i lawm na hlasak zong kha kan rak ngai cio an rak ngai cio tho la tiah kan zumh kan ruah i tuzan ah ruah pi ah te thai sinin na van kan telpi khawh caah hin kan i lawm mah belte ni le dang cun thawh phak bak si le zeiti na sak poh zong ah khan kan in ruah thiam ko la na van kan telpi khawh ca tu ah khan kan i lawm cucu nangmah te caan kan in pek lai i na thut khawh si si le Pu Van nih Pu Thawng na khan bia ka ni khan tong an hal an hal te men la na thut khawh rih si ahcun mu cun a ca ding kan mah caan kan pek cang. Ta seh nan aw hngal ei. Chanchia hlah mu kannih kan chan khuaruah a tam tawn e. Sialuk ṭhalo ram le miphun riangliang cun na hung phak cang cun. Siangza kan ba meithe bei ralhrang kan do tu hmung ta nga. Ramsa bang vai balo nih minung ral do hi cu rak fawi lo. Kan hawi cheukhat cu pum cheu bangin thi lo nung lo. Kan hawile ṭhenkhat hna cu an thisen he nun an liam. Teinak cu kan hmaite ah a um cang kan zum. Kir ti lai lo dawtnak hriam he tukmi ral hi. Teinak ngeitu Bawi kan ngei. Chungkhar he kan ṭian dawtmi zong kan tuar thinlung he kan nung cia. Ṭilzuat arva vai in bawm an hawl thinlung cek he a ke kuan. Siangza kan pa meithe bei ralhrang kan do tu hmung tang ah. Ramsa bang mi min rak fawi lo. Kan hawi cheukhat cu phung cheu bangin thi lo nung hawile ṭhenkhat hna cu an thisen he nun an liam. Teinak cu kan hmaite ah a um cang kan zung. Kir ti lai lo dawtnak hriam he tukmi ral hi teinak ngeitu bawi kan ngei. Techin fapa tiang in a hun tuah ding ah ruah nun pek ka phu ko kan ti. Thinlung ruahnak fek in ram-ngamnak in hmai ah na ro chin nu nau leng le val rual. Nak cu kan hmaite ah a hun cang kan zum. Kir ti lai lo dawtnak hriam he tukmi ral hi teinak ngeitu bawi kan ngei. Teinak cu kan hmaite ah a um cang kan zum. Kir ti lai lo dawtnak hriam he tukmi ral hi teinak ngeitu bawi kan ngei. Teitu bawi kan ngei. Kai lawm. Kutang pi biak hna usih. Ruah pak lo pi ah na van na van kan sak piak khawh le na mui zong fiang tein kan van in hmuh le kan i lawm taktak. Nai i idol na van ngah zong ah khan kan kan lawmhpi i cunak hmanh cun Sauh van lai phai ma si cu mah hi na tlun nih khua i khuapi i an kan don ning le an kan lawmh saih ning cu Khanih khan Lai, Lai Idol kha a let khi a van sunlawiter mi khi a van lo le kha kha kan ka lawm kan ka lawm chinchin cio. Thazaang tampi khi kan miphun kan miphun nih khin thazaang lak lak na lawm tuk tuk. Kai lawm. Pu Van le Pu Thawng comment comment na van tuah ta la dingah ka van sawm ta na hi Lai Idol tu van si ko. Zeidang bia kan kal Thawng na ma van tong. Amah bantuk cu nang pei thiam kha kei cu thiam lo te. A thiam le thiam lo cu se lo cu comment cu. Ah nangmah nangmah se kan hoih si e cin. Ah se se kha se se Rebek ah na hlasak kha kan zoh peng peng cun cun a ziar ko ai chol ai chol. Ika le in si kan chim ko chim ko. I se atu zan i na sakmi zong a ṭha kho tuk. Khi na aw na aw hrimhrim hi a dih rua la ka ti le a dih lo a ṭha tuk. Uh, si ngah tlak bak na si. Cun uh, atu kha nan khua kha South Van Lai Phai mi si North Van Lai Phai. Van Lai Phai si. Van Lai Phai eh? Oh, South. Oh, South. Ah, si. Siseh nan khua zong ka phan bal. Si sunglawi tuk in ropui tuk in an in don mi kha ka rak hmuh ve le kan in lawmhpi taktak si. Uh, tuzan ah van langhter ka duhmi cu Lai Idol kha uh, Vaurawng hi kan dihlak te hin Vaurawng hi thapetu kan si. Uh, zeidang tu kha cu chim lo in va um ko rih selaw uh, tha kan in pek bak mi hna nan si. Tha kan in pek mi hna chung in khati i first prize, second, third tiang a ngahmi nan dihlak cungah khan kan in lawmhpi hna ti kha uh, Vaurawng hin tuzan caan ah a voikhatnak kan i ton si i uh, ka van langhter. Cun tuzan hi a dongh tiang te hong kan ṭhutpi ko. Khate te khan na mui te ka hong kan langhpi ko ti kha ka van in sawm chap. Kan i lawm mah vial siseh biadang chim ding tampi um rih ca mu kan i lawm tuk. Zung kai lo. Si na ṭhut khawh ahcun kan kan hal ṭhan te lai. Kan hlan nang sak piak khawh ding si ahcun mu. Le si. Cun Pu Thawng Pu Ṭhat hi caan tam nei ti lo. Le biahal ding kha van van tuah ta law van nan hal duhmi kha. Cun ni cu an i manh lo tuk le. Si na manh lo ngai le ma kha manh lo bu ngai in an van tat mi si ko. Pu Ṭhat bia van hal ta ning law na van thu kho duak kha maw? Na van ready maw? Ka van hal ta duak ka van duh mi te a um le zeithil na lawh hnga? Ai manh lo ngai le ma kha kha hoi tam ngai le pawng ah khan a van har deuh rua le tu hi van si kho deuh lo. Na van thu. Pu Ṭhet na van thu na van lang kho ta maw? Si. Na van lang kho rua lo. Si cu van si. Rat thiam ko hna si si cun ni hi an buai tuk peng le ni hi cu an i man lo taktak kar lakah man kan ṭhutpi mi si i Bawi nih ruah zia kan thiam ko lai. A van langh khawh si si le caan um si le kan van sawm ṭhan te lai. Le kha si ahcun update kha atu caan karlak ah khan update um ding ma cun um ti maw dang um ti maw? In zoh tuah, in zoh tuah. Pakhat kha Pu Alex Singh a rak rami kha update kha um rua ka ti. Ceu Hmung Ceu Hmung sin dollar 50 an rak thawhmi kan rak hmuh kan i lawm kut van beng rih hna usih. Asi ahcun bia bia van hal ding tu kan kan Salai Miu That Miu That cu na van na van nei ma Pu Thawng kha? Oh, ka van vei ko la Pu That amen silen hnu deuh ah kan van kal ti la le ah vei ah Pu That van met deuh lo ah Salai Miu That kha van hal ko la le ah Hakha holh na van tlaih khawh lo si le ka thiam ning paoh ko holh in ka van tuah ti la mu ah vei ah Palewa ကျွန်တော်အာစီအခြေအနေအာအခြေအနေဆိုတာဘယ်လိုပြောမလဲသူတို့အာကျွန်တော်တို့ချင်းတမတော်လည်းရှိတယ်အာ AA လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီချက်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒီအာပလက်ဝဒီကိုရီနေတယ်ဆိုတော့လေအဲ့ဒီ AA နဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းအာအာရဲဘော်တွေသူတို့အခြေအနေပြောလို့ရတလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုပြောလို့ရမလားအဲ့ဒါပြောပြလို့ရမလားလို့အဲ့လေးကိုသူတို့နေထိုင်တဲ့ပုံစံပေါ့နော် အာဟုတ်ကဲ့ပါအာကျွန်တော်ကတော့လက်ရှိပလဲဝရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးမှာတာဝန်ယူရတော့ဒီပလဲဝရဲ့ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီကာကွယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးပဲဟာထိတွေ့ရှိဆိုင်မှုတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီပလဲဝ CDF ပေါ့နော်ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ဟာကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်မှာ CJDC စကတဲ့ကနေပေါ့လေအာပါဝင်မြမှာဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဟာပေါ့ဒီချင်းအာလက်နက်ကိုင်အားလုံးပေါ့နော်ဒီ CNF CNA အပါစုဖွဲ့တဲ့အဖွဲ့အစည်းထဲမှာတထဲဝင်ဝင်ပေါ့နော်တတဲ့ကြောပါဝင်တဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တယ်လို့အာဏာသိမ်းပြီးဒီနောက်ပိုင်းပေါ့နော်အာဒီကနေ့ထိလေးပဲစကားစားနဲ့ထိတွေ့တပ်ဖွဲ့တွေဆင်နွှဲနေတဲ့ဒီအဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပထမအဆုံးအာကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့အခုဒီပလဲဝရဲ့လက်ရှိအနေထားမှာဆိုရင်အဓိကဟာအာဏာရှင်ပြုတ်ကြရဲ့ပေါ့လေနော်မြင့်အွန်လိုင်းပြုတ်ကြရနံပါတ်1ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာအခုဒီပေါ့လင်းနဲ့ကန်အားလုံးဟာဒီအာဏာရှင်ကိုတိုက်ထုတ်တဲ့အဖွဲ့တွေဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကလေးပဲအားလုံးကသိရှိပြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုကျွန်တော်ဒီပလဲဝ CDA ဟာပေါ့လေဒီကျွန်တော်တို့ချင်းအာပေါ့ဒီသူတစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့အာဒီ CNF CNA ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တွေတခြားကျွန်တော်ညီကိုတွေနဲ့ပူးပေါင်းပြီးမှဒီဘာပဲလို့လို့ပေါ့နော်အာပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဟိုပေါ့ဒီဒီဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်အာအတင်းအနေထားမှာရှိတဲ့ဟာပေါ့ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့လေအခုလက်ရှိမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီပလဲဝအထက်ပိုင်းပေါ့အထက်ပိုင်းဆိုတာကတော့ခုနကျွန်တော်ပြောနေတဲ့ဒီအာတရအိုင်တို့မိစာတို့ဒီဒီပေါ့နော်ဒီနုဘူးတို့ဒီကျွန်တော်စင်းလင်းဝတို့အဲ့ဒီဖက်မှာရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီပလဲဝတိုင်းရင်းနေဖက်မှာဆိုရင်ပူလာထွန်းပေါ့လေအရင်ကစစ်အုပ်စုချုပ်ပေါ့နော်စင်းနေအိမ်မှာအာဘုံမုံချုပ်အာပူလာထွန်းဦးဆောင်ပေးမှာအခုဒီအာပေါ့ဒီစင်းနေအိမ်နဲ့ကျွန်တော်ဒီပလဲဝ CDL ပူပေါင်းပေးမှာအဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ ပေါ့အာရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပဲပြောချင်တယ်။နေ့တူပဲကျွန်တော်ဒီအာစမိဖိတ်ချိုင်းမှာလေးပေါ့လေနော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအာချင်းညီကိုများနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်တဲ့အပိုင်းတွေရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့ခုနပြောနေတဲ့ဒီ AA လေးပဲအခုချိန်မှာကြာတော့ဒီစကားစကိုပဲအာနာစင်ပြုတ်ကြရဲ့အတွေ့ဟိုပေါ့တက်နိုင်နေတဲ့တပ်ဖွဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်ဒီကာကွယ်ရဲ့အနေနဲ့တော့ဒီသူတို့ရဲ့ဟိုပေါ့ဒီပေါ့ဒီကာကွယ်ရဲ့ရဲ့လမ်းကြောင်းကနေထိတွေ့ဆက်ဆိုင်မှုတော့ပေါ့ဒီချင်းပြည်နယ်ကခုနပြောနေတဲ့ပလဲဝရဲ့ကာကွယ်ရေးဟာပူပေါင်းတပ်ဖွဲ့မှာဖြစ်တဲ့စီတွေအတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အာညီကိုတွေရဲ့သဘောထားတွေနဲ့ရောကျွန်တော်ပလဲဝ CDA တွေရဲ့ဟောပေါ့နော်ဒီဒီအရင်ကတည်းကနေထိတွေ့ဆက်ဆိုင်မှုတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီစီတဲ့အပိုင်းတွေလည်းတချို့ဟာတော့အာပေါ့ရှိနိုင်ရှိပါတယ်လို့အဲ့ဒါဟာလေးပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ကာကွယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုအသေးစိတ်ပြောလို့မရတဲ့အပိုင်းမှာပေါ့နော်ဒီတချို့ဟာတွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အာဒီနေ့ဒီနိုင်ငံကနေပြောချင်တာကတော့ကျွန်တော်ပလဲဝ CDA ဟာကျွန်တော်ဒီချင်းပြည်နယ်မှာရှိနေတဲ့ဒီတပ်ဖွဲ့အားလုံးတော်လိုင်းမှာပါဝင်နေတဲ့ဒီချင်းလင်းနေကန်စုဖွဲ့အားလုံးနဲ့ဒီကနေ့အထိပေါ့နော်အာပို့ပေါင်းမှနဖို့တွေ့တူတွေ့ပေါ့နော်ဒီလေးတွေ့ဆောင်တဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တယ်လို့အာလက်ရှိကျွန်တော်တို့အာဒီဒီဒီပလဲဝအတွင်းမှာလေးပဲဒီ CNA နဲ့ဒီကျွန်တော်ပလဲဝ CDA ရောဒီတခြားကျွန်တော်တို့ဒီလက်နက်ကန်ကြီးကိုတွေနဲ့ပူးပေါင်းမိမှပေါ့နော်ဆောင်ရွက်တဲ့အဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာပဲပေါ့နော်။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမင်း online ပြုတ်ကြရဲ့အတွေ့အာပေါ့ဒီပူပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်ရှိတယ်ဆိုရင်လည်းပဲအခုကျွန်တော်ချင်းညီကိုနဲ့အတူပေါ့နော်လက်တွေ့ပြီးမှတခြားတွန်လိုင်းအားစုနေလည်းပူပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့ဆိုတဲ့ဟာတော့လည်းပဲအာကကွေးရေးမှာပေါ့နော်အာကကွေးရေးရဲ့အလုပ်ထုံးလုံးနဲ့အညီရှိမှာပါဆိုတဲ့ဟာတော့ပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဟောပေါ့ဒီဟာကိုတော့ဖြေချချင်ပါတယ်လို့အားလုံးလည်းပဲနားလည်ပေးကြမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အာလောက်ဆိုရင်တော့ပဲအဲရောက်ရတယ်အဲတော့ရဘာဘီလကစကုတ်ဒီဆက်ပုထတ်အမန်စလကဘန်ကထန်တလာထဘွိုင် ပုထတ်ပုထတ်စနဘန်လန်ခုံမပုထတ်ဒီဒန်လော Hoi anei le tu kha a lei kholo sakho deuh rua lo tu he ri in. Sima si asia chun mipi a kan zohtu nih khan kut samh te kha mu palerua van dirkamh te kha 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 van kan van au hnawh chan cem kha si le kha kha van philh hlah usih law kut samh in nan cung kan lawm tuk i i atu i thachiat ruah zong si cucun zaanghlei van cawi zong si van i hnek van i sen zong khi si i i hnek lo cun zei tuah ai tuah kho bak ti lo tu van i hnek bak khi hau ko tu van thawh mi zong ai hnek mi lawng te kan si ko le va hnek kho poh van i hnek deuh ko deuh ti kha ka van chim ṭhan duh hika hin kan kan ka innpa Pi Sui Doi Mercy Pi ani hi upa ngai cangmi asinain kan dothlennak kan thla zong a cam kut zong van samh peng mi ka si tu zong ani zong dollar 50 van thawh ṭhan kan i lawm tuk tiah kut van beng rih hna usih. Cu cu update si Pu Van nangmah le update te chim ding um ti maw? Update A um lo kei a um lo hi. Biahal ding te na nei maw? Ka nei lem lo. Um. Si. Si biahal ding kan nei ahcun ve ah hika hin kam khat lei in Rebek nih a kan telpi khawhmi hi kan i lawm ngai. Le phundang in zan kan caan i ruah lo pi ah khan ve ah amah zong kha biaruah zong kha van au duh zong special deuh biaruah zong kan duhmi si nain ruah lo pi khi si le hika hin kan van i tong le hika Paletwa caah tlang na van aupi hna bantuk khi si. Paletwa thazaang peknak bantuk ah khin na van kan ṭhutpi mi si. A Laiholh na thei maw tu hi Laiholh na thei fiang maw? Rebek Laiholh Laiholh na thei na thei thu maw kan chimmi hi? U u u ka hngalh. A theih. Na theih ko ti. Ci ka van theih ah khan atu Lai Idol Lai Idol chung bak ah khan Laiholh khi a thi a cawn le a thiam colh an in ti le cucu a si maw? A si. Oh, kan i zuam lio ah khan ka cawng. Zuam lio bak khan na cawn na van thiam colh ti. Oh. Na thluak zong na thluak zong ṭha bak i tu hi kha kha bantuk kha Lai Lai Idol khi hlasak zuam lawng si lo khin Lai Idol nan tuah pah khan atu Lai holh promote tuahnak kha a si i kha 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 kam khat lei khin thil ngan lian ngan pi khi hi ai tuah chihmi khi si nangmah hrimhrim zong mah kha Lai Lai Idol hlasak chungah khan Lai holh na van thiam colh mi kha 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 Lai Idol tuahnak nih rak i tinhmi pakhat zong khi a si le hlawh na tlinter chinchin le ka kan kan man lawm ngai le caan tam na nei na nei rua lo le nangmah kha hla fung khat na van i sa kho ti rih lai maw? No sa kho lai. La. Tuah hin maw ka sak la la cu. Oh oh. Si si Eh, tuah tuah kan sak piak ko si ahcun. No. Eh. Kut bengnak he van sawm hna usih kha kan direct tein. Kan i lawm. Tuzan hi ruahlopi a rak ṭhut khawhmi hi kan i lawm ngai ve kanmah zong. Pathian nih vawlei hi a dawt caah a Fapa ngeihchunte kha a kan pek. Cucaah amah a zummi paoh hna cu an thi lai lo zungzal nunnak kan ngei lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu seh, aa dawtmi naunak vawlei ah remnak um seh. Vanmi nih hla dawh in nan thangṭhatmi Bawipa cu Immanuel Pathian kan sinah pumsa in a lang. Nihin ni ah David khua chungah kan khamtu Messiah Jesuh cu chuak cang. Vancungmi nih cun nan thinphang hlah u, nan sin ka ratnak cu nan ca i thawngṭha cu a si caah cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak tlunter lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu seh, aa dawtmi naunak vawlei ah remnak um seh. Vanmi nih hla dawh in nan thangṭhatmi Bawipa cu Immanuel Pathian kan sinah pumsa in a lang. Nihin ni ah David khua chungah kan khamtu Messiah Jesuh cu chuak cang. Judah ram ummi maw Bethlehem khua, nangmah cu Judah khuapi hna lak i a hme bikmi na si naisai lo. Nangmah chungin hruaitu pakhat a chuak lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu seh, aa dawtmi naunak vawlei ah remnak um seh. Vanmi nih hla dawh in nan thangṭhatmi Bawipa cu Immanuel Pathian kan sinah pumsa in a lang. Nihin ni ah David khua chungah kan khamtu Messiah Jesuh cu chuak cang. Nichuahlei mifim hna nih Jesuh cu an laksawng sung bikmi kha an pek bang, cu bang nang le kei Khamtu Jesuh cu kan thinlung khualbuk in tung cio hna u sih. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu seh, aa dawtmi tlaunak vawlei ah remnak um seh. Vanmi nih hla dawh in nan thangṭhatmi Bawipa cu Immanuel Pathian kan sinah pumsa in a lang. Nihin ni ah David khua chungah kan khamtu Messiah Jesuh cu chuak cang. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu seh, aa dawtmi hna umnak vawlei ah. tlung seh. Vanmi nih hla dawh in nan thangṭhat mi Bawipa cu Immanuel Pathian kan sinah pumsa in a lang nihin ni ah David khua chungah kan khamtu Messiah Jesuh cu chuak cang. Kan khamtu Messiah Jesuh cu chuak cang. Kai lawm. Min rom taktak. Lai mute no me chin ne aku di aku su tua re Rebek Lalom Zuali Mizo Mizo စကားပြောတတ်တယ်မလား Mizo စကားလည်းသိမပြောတတ်ဘူးဆရာကြီး မီဇိုပါနေလာကြာကြာပြီမလား ကျွန်တော်တို့ကတော့ နားတော့လေတာပေါ့ ထွေးလိုက်အဲထွေးလိုက်ဝင်လိုက်ဆိုတော့လေဒီမှာလေးပဲအိမ်ထိပ်ကနေပဲတခါတလေပဲထွေးနေရတော့တခါ အခုနဆူတော့တဲ့ဒီ Rebecca Rebecca ခုနဟိုဟိုဟိုအရင်ပတ်ပေါ့မပြီးတော့တဲ့ဒီ Live Idol မှာ तू က Live Idol ပထမပထမဆုရတာလေအတော်ဆုံးတချင်း ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ တီးတော့တီးမှာပါဟိုတော်တော်လေးတချင်းဆိုလဲတော်တယ်တော်တော်လေးကောင်းတယ်အားလုံးဝမ်းသာတယ်ဟိုဒီညမမျော်လေးပဲ तू ကကြုံလို့ကြိုက်လို့ပေါ့ तू तू တချင်းလာဆူပေးတော့ပလက်ဝအာပလက်ဝဒီဒီအားပေးတဲ့နေ့ညမှာပေါ့သူပါဝင်နိုင်တာကျွန်တော်လည်းဝမ်းသာတယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါ ဆရာမျိုးထိတ်ကသူ့တချင်းဆိုတာဘယ်လိုဘယ်လိုလဲဘယ်လိုခံစားလဲအဲ့ဒါနည်းနည်းမေးချင်တယ် ကျွန်တော်ဟောပေါ့အတိပြေတော့အစအဆုံးနာမလေလို့လေဆရာအဲ့ဒါဟာတချင်းတန်နဲ့အရင်ကောင်းပါတယ်ဟာလေဝင်းလည်းဝင်းတာပါတယ်ကျွန်တော်ဒီကြားရတဲ့ညီကိုတွေအားလုံးလည်းပဲအာတချင်းအဖင်လေးခွင့်အရကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်လို့အခုလိုအာကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ခုနဆရာပြောသလိုပဲဟိုပေါ့မထင်မှတ်မဲနဲ့ကျွန်တော်ဒီပလဲဝရဲ့ညီကိုများအတွေ့ပေါ့နော်အကူအညီတောင်းတဲ့အချိန်မှာပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်သမီးပေါ့အာကိုလေးပဲအထူးပဲအာကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ Rebecca na Rebecca na thei maw chimmi cu Theih lo mah ka cu. Uban van van leh piak. Nangmah leh ding ah nangmah nih kan van sar van pah le van leh piak. Rebek na thiam tuk an ti. Kan siapa nih mu. Thiam tuk cun idol i ai zuamnak vei zong ah khan ka theih cu ka theih ko ee ti. I atu bantukin kan khua kan ram harsatnak kan ton bawmh halnak ah a van kan telpi mi cungah hin kai lawm tuk ee ti. Kei zong kai lawm. Siseh siseh. Ka pu van nangmah caan ka van piak ta lo lo le biahal ding zong siseh na lung um bia Paletwa thazaang ca thazaang chuah van herhnak kong zong kha van van na chim khawh chung kha van chim ve ta law nangmah caan man si ta seh. Hello siseh kai lawm e. Palewa atu lio hi an har lio pi khi si i hitihin harnak hi khua khat hnu khua khat peng khat hnu peng khat in ai thawn cuahmah lio khi si i atutan cu Palewa an har ton lio caan kha si. I ca zong ka van ṭial i Palewa an mipi hna thinlung he biapi tuk ti kha ca ka ṭial i phundang i a ruat zong nan um kho. Nan va ruah zong si le zeiti awk ṭha ruat hlah u tiah kan thlauh kho hna lo. I nihin ni ah hin Palewa he ai ton caah a si. Kan Chin mipi hna hi bantuk i kan ram chungah kan khua chungah kahdohnak tlik le zaam le thir le phang i kan tlik kan zaam lio ah hin mipi kan thinlung put hi a ṭhawn hrimhrim a hau. Kan thinlung a zormi hi a si khawh chungin kan hlawh i kan kaiter khi a hau. Thazaang kan i pek a hau. Cucaah nihin ni ah an umnak cio tein hi bantuk thil kan tuahmi hi a hmu taw kan um lai i cu ahcun kan mipi thazaang zeitluk in dah a ṭhancho lai i zeitluk in dah a ṭhawn lai timi kha hmuh khawh a si. Cucaah cun khati i ca ka van ṭialnak zong kha si i cu pinah tutan hi Christmas thla kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak a si. I keimah nih Baibal a ningpi i ka hmuh ning ah kan Pathian hi vawlei i a rat chan hi tutan kan dothlennak he zong hin uh, van zohchun awk ah ai tlak tuk tiin ka ruah. Kan Pathian hi vawlei i a rat chan hi misual khamhtu ding bak ah a ra. Nangmah le keimah ca khamh ding bak ah khin a rami si. Nihin ni ah kan CDF hna, kan CNA hna mino tete an si. An nunnak tuan tuk i a kan liamtak tikah khamh hi Khrih sinin an co ta ma co ta lo timi zong theih khawh si lo. Cucaah cun hiti i an liam thluahmah tikah kan thlarau he kan pumsa he kan sung sual maw timi hi nifatin zan fatin ka ruat. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a rat chan hi revelation bak ah a ra vemi si caah Khrih neh zul kan si a herh i cu Khrih neh kan zulhnak ah cun nihin ni ah kan mipi hna a har cuahmahmi thihnak thlan hram ah a dir i khua a sa cuahmahmi hna khamhnak dingah kan chawva fangkua hra te nih hin minung pakhat tal khi a hei khamh phum hnga maw timi hi kei cu ka ruat. Cucu nihin ah kan kut ah Pathian nih a kan chiah i ram thumnak Chinmi kan phaknak a ruang bik zong hi atu caan bantuk caah hin a si tiin ka hmuh caah cucu Pathian nih a kan timhmi amah hrimhrim kha vawlei i a ratnak kha khamhtu hrimhrim ah a ra i thlarau lawng a kan kham lo pumsa hrimhrim in a kan khamh. Kannih Chinpi ne hna cu zoh usih. Khrih thawngṭha a luh hlan i kan dirhmun le Khrih thawngṭha a luh hnu i kan dirhmun van le vawlei bantukin pei le za bantukin tibak ah ai letmi kan si i cucaah cun kan biakmi kan Pathian hi vawlei a rat chan hi kan thlarau ca lawng si loin kan pumsa hrimhrim hi khamhtu ah a ra ti kha kei cu ka hmuh ning kha si. Cucaah cun van i a kai lai te ah a chim tami cu kei cu ka kal cang lai, thlarau thinlung taksa damnak kan pek hna kan chiah ta hna tiah bia a kan cah tami kha kan hmuh khawh a si. Cucaah cun nihin i kan ton cuahmah mi ah ram thumnak a ummi nang le kei nih hin teh zeitindah Khrih a rat chan taktak hi pehzulh in a kan chiahmi rian hi pehzulh in kan ṭuan maw ṭuan lo timi hi kei cu biatak tein ka ruat i cucaah cun nihin Sorry, kan miphun nih kan tonmi hi kan Pathian nih ramthumnak a kan thlah chan le a za cang ti i rian a kan khinhmi ṭuan chuah ding in Bawipa nih a kan khinhmi caan a si tiin ka hmuh caah nihin ni ah hin kan tuah lo a si ahcun kan cungah zeidah a tlung lai ti tiang hmanh khi a caan caan ahcun ka ruat ṭheo. Ramthumnak kan phak ning te khi kan ruah tikah hi tal dah ti lo ahcun a ruang ka hngal lo. Cucaah cun khi kan kaltakmi hna kan miphun chanhchuahtu dingah Bawipa nih a kan thlah Joseph bantukin a kan thlahmi kan si caah cu a kan thlah chan kan tuah lo a si ahcun kan cungah zeidah a tlung lai timi tiang khi kei cu ka ruahnak ah khan a um i cucaah cun nihin ni ah kan unau Palewa nih an tonmi mipi an tlik an zaam ning le an ca i thirthir phangphang i khua an sak lio ah atu bantukin anih nih cu zat anih nih khazat ti bantuk thawngpang an theih ah zeitluk in dah an thinlung ah lawmhnak a um lai. Ka miphun nih an kan dirpi ko, an kan hngalh ko, kan harnak kan tuarnak hi an kan hmuh ko timi an theih hmanh ah zeitluk in dah an thinlung ah ṭhawnnak a um lai timi kha ruahchih in tuzan ah hin kan kut samh ko usih. Tuzan lawng si lo, thaizan lei zongah tuzan i ai tim lam manh lomi nih thaizan ah kan kut samh hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kha ka bia sau sual lai. Pu Bawi mah vial cu si rih seh law kai lawm tuk. Si. Tuzan hi Pu Ṭhet hi kan lung ning a kan telpi kho lo le rak kan paoh nih ruah thiam a hau. Bia kha thuk deuh, chung a chungril deuh kan man hal ti lai kan timi kha kan kan man riat mi kha tu hi miliang an ei le an an buai ngai le voikhat van au ta rih usih law Pu Ṭhet kan bia na van i hrawm kho cang maw? Si, van i hrawm kho rua lo. A si ahcun si vea sia Salai Miu Ṭhe cu a donghnak khan mu bia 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 biacah kha kan in sawm ṭhan te lai i ka hin kan kan caan zong van dih pah cang le ka hin tuzan Rebek na kan telpi khawh caah kan i lawm tuk i ruah lo pi hin zong ah khan hin zong ah caan remcang a um ahcun kan van i sawm tawn lai i hi tulio kan dothlennak ah hin bia in siseh hla in siseh neihchiah chawva in siseh mipi nih he chet tiah thazaang kan chuah ve. Ral a do mi nih ral an do, hriamtlai hriam an tlai i cucun kan dihlak tein atu ah hin kan i bawm hna i kan ṭan cuahmah lio hna si i nanmah zong kha Pathian nih aw le zai in thluachuah an pekmi hna nan ti khawh nan talent hmang khan heh chet tiah kan dothlennak ca hin thazaang chuahpiak khawh kan zuam law hi hnu zong ah hin kadang kadang zong ah van in sawm pah len te lai i kanmah vaurawng zong nih hin nai rel dam ahcun kan van in sawm tawn lai i telpi khawh rak kan zuam tawn law tuzan zong ah ruah lo pi in na van ṭhu kho na mui zong kan van in hmuh fiang tein cun hla zong fung hnih na van kan sak piak khawh caah khan kan i lawm taktak ti kha um, kanmah vaurawng zong khan van, van chim kha ka van duh le cu cu si ka van chim khawh mi si lo nangmah nih teh van chim duh ve mi zeitel na neih mi um maw? Um lo, kai lawm bak. Ka ni khat ka ni khat te cun vaurawng he te na rak zoh bal maw cu hlan ah na rak thei bal maw? Aw ka theih le. Mm. Theih a ṭha ka ti tuk. A ṭha na ti ti. Oh, okay. Si tak si tak si. Lai Idol zong hi vaurawng nih hin mu a si khawh chung in thazaang he kan kan pek hna le kan si khawh khawhnak zawn cio khan le idol na kan hmuh piak mi cung khan kan ka lawm tuk. Sau van lei phai khualipi nih an in don lio zong kha kan rak zoh cio le kha ko kha kan rak lawm chin chin mu a ropui taktak ka si. Le te nangmah nih te hi nai nai lung hmuih maw nai lung si maw na an in an in don ning kha Oh, ka lunghmuih bak. Nai lung hmuih bak ko ti. Oh. Pu Van van chim chap te duh mi um maw? Ha? A um lo, um lo, tlamtling ko. Kan caan zong he van dih pah ko cang. Um. Si si ahcun si ahcun si cu vai ah sia Salai Myo theih kha a donghnak mu no song pio pio chin na pio chen de mo la ma saka pio pe bu to pian theih ko me pi la ne thai ni khan di kho khan thai ni khan hla fung khat donghnak kan sak piak la le pu van nang donghnak na kan khar piak te lai mu. Cun Salai Myo theih kha bia biacah tawi chim ning ka van sawm than. အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီညပေါ့လေကျွန်တော် US မှာဆိုရင်ဒီမိနစ်အာဒီညပေါ့ဒီဖက်မှာဆိုရင်ဒီမိနစ်ပေါ့အခုဒီဘာရောအာမှာတာဝန်ရှိတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုလူကြီးတွေအကူရတဲ့အာကျွန်တော်ဆရာတွေပေါ့နော်အာကျွန်တော်ကိုခုလိုဘာရောကနေအာပေါ့နော်ကိုညီပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲအာအာအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပထမအဆုံးပြောချင်ပါတယ်အာဒုတိယအနေနဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်ဟာပေါ့နော်အာအဖက်ဖက်ကနေကိုညီပေးကြတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေပေါ့ကျွန်တော်အနေနဲ့အထူးပဲကျေးဇူးတင်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ပလဲဝအာဒေတာမှာလက်ရှိဒုက္ခရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေကျွန်တော်သားသမီးတွေကိုစားပေါ့နော်အထူးပဲအာကျေးဇူးတင်စီကြောင်းပြောချင်ပါတယ်လို့အနေပါတော့ဟာကျွန်တော်ပလဲဝသွန်လိုင်းအားစုတွေတွေ့အများကြီးအာကိုညီပိုင်းပို့ပေးတဲ့ဘာပေါ့အဖွဲ့လေးဖြစ်တယ်လို့အာကိုလေးပဲပေါ့နော်ခုလိုအမတန်မှအာလိုအပ်တဲ့အချိန်မှာအမတန်မှခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာမြင်ပြင်မှာပြည်သူတွေကဘယ်လိုစားရမလဲဘယ်လိုနေရမလဲဘယ်လိုဝတ်ရမလဲဘယ်လိုကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီဆက်အသက်ရှင်ရမလဲလို့အာပေါ့ဒီဒီစစ်ပူပိုင်တဲ့အချိန်မှာခုလိုပေါ့နော်အာအချိန်မြောက်များစွာမအားတဲ့ထဲကနေပေါ့နော်အာရတဲ့အချိန်လေးကိုအာအဲ့လိုပေးပြီးမှအာအဲ့လိုကူညီပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲအထူးအထူးပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်စေကြောင်းအာထဲလောင်းပဲအာပြောချင်ပါတယ်လို့အဲ့တော့အာဒါပေါ့နော်ဒီဒီညပေါ့နော်အာဖက်ဖက်ကနေကိုညီပိုင်းပို့ပေးကြတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေအားလုံးလည်းပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်မြေပြင်မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ပြည်သူတွေအတိဒုက္ခရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုတွေဟောပေါ့ထမင်းတင်းနေစာပေါ့နော်အာရေတစ်ခွက်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီစေဝါအာတခါစားဖြစ်ဖြစ်ကိုညီပေးကြတဲ့ညီကိုတွေပေါ့နော်ဒီထက်မကမြောက်များစွာကိုညီပေးတဲ့ညီကိုတွေလေးပဲ အာဘုရားသခင်ရဲ့ပေါ့နော်ခရစ်စမတ်ရာသီမှာဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာဘုရားသခင်ရဲ့ထံတော်ပါမလာတဲ့ညီတချင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့အတူအာမိသားစုပေါ်မှာတော်လကောင်းပေါ့နော်မိမိရဲ့အလုပ်အကိုင်မှာတော်လကောင်းဒီထက်မကဟောပေါ့အောင်မြင်ခြင်းအခွင့်နဲ့ဘုရားသခင်ဟာအံ့ဩဖွယ်ရာကောင်းချီးပေးပါစေဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒီပေးလို့ကြတဲ့ညီကိုအားလုံးကိုလည်းပဲကျွန်တော်အနေနဲ့အာကျေးဇူးတင်စေကြောင်းအာဘုရားသခင်ကိုလည်းပဲပေါ့နော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းကြောင်းအနေနဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်လို့အာနိကွန်ချိုအနေနဲ့ပေါ့လေဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ပလဲဝအာဒေတာဟာချင်းပြည်နယ်မှာအာလူဦးရေငါပုံတပုံပေါ့လူဦးရေတသိန်းကျော်ရှိတဲ့မြို့နယ်ဖြစ်တယ်လို့အာပေါ့နော်အခုလက်ရှိအာပေါ့ဒီစကားစကတော့ဒီအတိုင်းပဲထက်ပြီးမှအာသူတို့ကပေါ့နော်ရန်သူမှမတိပြည်သူမှမတိပေါ့နော်အဲ့လိုဘုံတွေကြည့်မယ်အာပေါ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒီလေးနှစ်ကြည့်တွေပြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီထက်အစစ်ဆောင်တွေဟာပေါ်များလာနေတဲ့အနေအထားရှိပါတယ်တော့တော့ပေါ့ဒီတခြားတခြားပေါ့ဒီအခက်အခဲများစွာထိတ်ကနေပေါ့လေနော်အာကိုရဲ့စေတနာနဲ့ဖခင်မျက်နာကိုထောက်ပေးမှကိုညီပေးကြတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုအားလုံးကိုလည်းပဲအာကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့လေနော်အာပေါ့ဒီအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်စေကြောင်းပြောချင်တယ်ကျွန်တော်ပလဲဝညီကိုတွေ့တော်ကောကျွန်တော်ချင်းပြည်သူများအတွက်တော်ကောကျွန်တော်ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံအတွက်တော်ကောအာနိုင်ငံတကာမှာရောက်ရှိနေကြတဲ့ညီကိုတွေရောကျွန်တော်ပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိနေကြတဲ့ညီကိုတွေရောဆက်လက်ပြီးမှဖခင်ဒီကိုဆုတောင်းပေးမှအများဆုံးအာကျွန်တော်တို့ချင်းနဲ့ပန်းတိုင်ပေါ့လေအာနာစင်ပြုတ်ကြပေးမှကျွန်တော်တို့ချင်းနဲ့ Federal Democracy တည်ဆောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လေးပဲအားလုံးအာဆုတောင်းပေးကြပါလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော်အာဒီနေရာကနေမိတရဲခံရင်းနဲ့ဟောဆုတောင်းလက်ခံချင်ပါတယ်လို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုညီပေးသေးပါတော့နဲ့တာဝန်ရှိတဲ့လူကြီးများအားလုံးဆရာတော်ဆရာဆရာမအားလုံးအားလုံးကိုအထူးအထူးပဲအာပလဲဝအညီကိုတွေထို့တစ်ဖက်လက်ရှိစစ်ဆောင်နေတဲ့ညီကိုတွေအာတာသမီတွေကိုစားကျေးဇူးတင်စီကြောင်းပြောကြားနေပဲဟာပေါ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဟာပေါ့လေထို့တစ်ဖက်ဒီညနေအာအခုလောပေါ့နော်အာပေါ့ဒီအချင်းကိုဖဲပေးမှတချင်းအဖြစ်ပေါ့နော်အဖြစ်ပြကြတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစောတော်ပေါ့နော်ဒီသမီးတွေကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပေါ့နော်ဦးစီးဦးဆောင်ပေးကြတဲ့ကျွန်တော်ခုနပြောနေတဲ့ကျေးဇူးတင်ထိုက်သူအားလုံးပါဝင်ပေးကမ်းကြတဲ့ကျွန်တော်ညီကိုဒီအားလုံးအားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားရနေပဲကျွန်တော်ရဲ့စကားကိုဒီနေရာမှာဆုံးသက်ပါတယ်အားလုံးဘုရားသခင်ကောင်းချီးချပေးပါစေကျေးဇူးတင်ပါတယ် Kan i lawm tuk hringhran. Si Paletwa hi Pu Van van chim cang ka tu ah hin ka si a Salai Myo Thei zong a chim i kan dothlennak ca hi innkil lung cornerstone bantuk khin a biapit a biapitnak sullam khi a ruat mi kan theih lai. Le biatak tein a hliah pakhat bak khi si. Hika i a hliah a ṭhat ahcun kan dothlennak hliah hi kan dothlennak lawng lawng hmasal kan ram sersiamnak hnga ding ah hin a biapi taktak mi hmunhma ah a dirmi si caah khan thazaang pek hi a herh bak mi si. A herh bak in a herh mi si. Cucaah cun tuzan hi cu ruah bak lo deuh ka man au mi ka si i thaizan ah hin cun kut samh ding khan zong khan ki tampi zong hi tu an kan i ruahchan ngam tuk ti lo ho paoh nih hin fangkul 30 40 50 zong kha rak rak tim cio hna usih law thazaang chuah kho ka rak zuam te hna usih ti kha ca kan van duh ve hna. Innkil lung bantukin kan dothlennak ah hin a biapi mi khi si. Ruah lo pia pu thet na van lut ṭhan kho le kan in kan in auh lengmang na van thei ti lo le tu si na van luh ahcun bia kha kan van peh ṭhan ko rih lai nangmah kha biachim tu lio ahcun a hngah bak in ngah mi si le atu kha Pu Thawng kha um Pu Thawng nangmah kha tu kha an pah tuk mi kan si le Pu Thet hong lut thi si ahcun. Ah, si Pu Thet kha ai manh lo ngai le na hmai zong vung khah lei si lo. Si si. Ah, na van kir ṭhan. Na van vei ah kan lawm. Si vei ah biahal ka van duh ta mi vei van hal law ta ko ning law na man lo tuk le ah ngol lo i vau rong i van sawm awk zong hi na har pah cang nai khong cu na manh lo kha a tam ngai lo mu na manh lo tuk tikah khan Thatnak ah CJDC kha nan hrawk rua ma kha mihman si maw timi kha pakhatnak van si selaw cun Chinland Council i kan hawile bu thum an i tel khawh rih lonak khi a ruang nan thei kho ial maw khi zei kan ti la an duh lo hrimhrim maw si maw si lo si le zei bantuk si tiah chim awk ṭha mi um maw um lo chim awk ṭha sangha maw timi te kha pakhat le cun kan theihnak ah atu Palewa lei hi AA AA zong cu an um. AA zong nih cun sakhan zong cu an lak cuahmah. Le kanmah lei kan ralkap zong siah Palewa CDF zong kha khata khan CNA he khan cawlcangh ṭinak kha vei ah a um tiin kan theih ning si le kha hrawnghrang cawlcanghnak pawl kha chim awk ṭha mawl kan ti lai cu ti chim awk ṭha mawl Palewa lei dirhmun ral lei he aa pehtlai in chim awk ṭha mawl kha mak te kha bang kan chim chih ta law ti kha ka van duh cun nan pe law ta ning law online ahcun chat te an tial len i nizan bungzung i sakhan kan ralkap nih nan lak mi ah khan ralhrang pawl zong paruk an ti maw pasarih an ti hme paruk an ti rua ka ti kha kha an tlaih hna ti bantuk kan theih le an tialnak lamah khan cun ka sakhan hmu buci bothum pa bang cu kanmah Laimi si ti an ti le kha kha biahmaan nan thei kho cang maw van chim awk ṭhami a um maw ti kha tam nawn in ka van ka van chiah ta tam nawn ka van na phurh ta kha kha nei thlan lo ha van chim awk ṭha mawl poh. Bungzung kong kha cu amah i Bothung pa kha cu kanmah Laimi si ko. Amah le paruk kha cu a tlai in kan tlaih mi kha si. Cu hnu ah pariat kha an thi. Cucu si i kanmah Chin miphun a si ko. Amah hi hi hlan ah CDM hi tuah law tuah law kan ti lengmang mi kan nau le pawl nih an chawn peng mi cu si le amah i mi ta su zawn ruat cucaah si e ti pawl khi si. Kaka si le a hmaan mi kha a si ko. I um, meithal hi cu zeimawzat cu kan laknak in a fiang rih lo. An zampi mi hi an tam pah tam pah rua. Nain an sakhan khi hmun li in a ummi si le kha khua leng deuh ah phungci cawng hrawng ummi pawl khi cu an sakhan khi fek ngai an ti an ti nak ah cucu si le cutin cu ralhrang kha an um kan tlaihmi he a thi i kan hmuhmi he cucu annih kha an zam mi khi an tam cucu si i 70 hrawng khi an si rua kan ti nain a um taktak mi khi 60 hrawng kha an si rua kha hlan ah a zam bangmi le vei pawl khi an um rua cucu bungzung kong kha va siseh cun CJDC hi uh, atu ah Chinland Council hi kan form i tu ah Chinland acozah hi a chuak ahcun cu ahcun wanci ṭhana hi a um dih ding khi si cang. Cu wanci ṭhana chungah kakuyi wanci hi cu a biapi bikmi dothlennak caan lio hi cu a si tikah hihi a um ding khi si. Kakuyi wanci cu a um thukthuk a um ding khi si. Cucaah cu kakuyi wanci ah hin kan phuaisi pung chiakhang upadi ah CNA le CDF vialte hi kakuyi wanci ṭhana tangah a um lai kan timi kha kanmah phuaisipung ah aa telmi kha si i cucaah cun hi Chinland Council i a rak i telmi phu 14 kan ti lai cu tu CDF myone de tan si vialte cu a lulu in kakuyi wanci ṭhana tangah khan um cu um ding kha si ko cang. Cu tikah hi CJDC hi a hau ti maw kan timi cu si. Khakha si lai. Cucu tam deuh nih cun a hau ti lo. A lo lo in cuti cun a rawk ding khi si ko cang. Hi CJDC zong hi uh, keimah kaa tel ve. Kanmah CNF IO in khan pathum in tel ve i cucu kan bia chah si. Asi ahcun uh, zeitindah kan thilri le kan ngeihchianak pawl hi kan tuah lai ti kan i phawt dih lai ti kha si ko. Cu uh, hriam kan ngeimi Hi pasarih kan ngeimi zong kha cu phun te cun tlacham deuhmi, ve deuhmi a ngei deuh lomi pawl kha pek ko usih kan ti i a thilri le a phaisa ngeimi i phawt cang ahcun kan hrawk ti hmanh hau ti loin ama tein cuticun a ummi kha si ko cang. Kan resolution ah kan hrawk timi hi cu a um lo. Cucaah kan hrawk zong kha ti rih hlah ti ko hlah usih ama tein khatin khan a dai te ko seh timi cu a si ko. Sungkhia chen kan hrawk ti zong kha a um lo. Hi zong hi a leng chin zong ṭha lem lo. Thazaang cak deuh kan duh caah ka ko wan ci ṭha na tang ah um te ding si le kan hrawk timi hi cu ṭha lem lo. Lei ah media zong kha chimphuang ti zong khi ralzam te hna ral, ral te hna an i lawmnak si lai kan ti lio ah khan uh, pakhat nih khan news ahcun interview ah khan a vun phuang hoi cang. Kan naupa Peter Thang nih kha a vun phuang hoi. Cucaah cu a rawk ko ti lawlaw kha hau. Phuang cang ah cu khakha a si. Cucu si lai. Cu uh, phu thum kan timi zong cu uh, CNO le CDF Mindat lei le ZFU kha pawl kha cu Chinland Council ah khan a rak i tel rih lomi anmah le cu anmah chung i MP pawl kha myone chung i MP pawl kha pawl kha a rak i tel rih lomi cu an si ko. Cucu si i an rak i tel rih lomi hi anmah hika Chinland Council i kan phuaisi pung chiathlang upade pawl na duhmi duhlonak si loin anmah chung i piatanak hi a tam deuh. Fiang tein kan chim ahcun caah atu ah CNO lei hi kan chim ahcun atu ah Falam peng chungah CNO nih kan huap dih Falam peng hi an ti ko nain hi chung i CDF Hualngo ram timi khi an um ve thiam. Khakha an nih cu an duhmi kha si lo. Asinain CDF Hualngo ram cu CJDC nih member in a pom pom khi pawl. JFU selaw JFU hi siselaw atu ah Tidim peng chungah hin Hualngo ram i khuakul hi Hualngo ram chungah a um an ti tikah kha pawl zong an i nuam lo. Kha pawl nih khan Chinland Council an ra. Cu Tidim peng chung i CDM Sizing pawl hi Chinland Council ah kha an ra ve hoi. Cu phun cu an um dih. Cu Mindat lei zong hi kha ni la khan cu kan in hngak lai. Rak kan hngak rih u law a kan ti kan hngak lengmang. Conference khan ni li le ni ruk kar kan timi kha anmah kha i ceih i kan in hngak lai kan ti ani kan thawnpiak ni sari le ni riat ni kua kha kan in thawnpiak lai ti kha an ra hoi lo. A chung thilri hi uh, anmah chungah khan an i ti thiam lonak khi a ra duh le duh lo khi an um ve hoi. Kha pawl kha anmah chung piatana tete hi um. Sinain kha kha cu an ni ni ve nak ahcun Ah, Kawsale Pawin hmu ah CNF hna hi 27 nan i tel i a phung si lo. Hei ti pawl khi an ti. Kannih nih cun Hluttaw Kawsale 27 an si ve caah CNF hi 27 kan si ve lai. CDF i myone data pawl hi cu pathum, panga, pariat a chu in data an timi regional pawl kha pathum ciocio. Cu data a ngeimi myone pawl ka ti ruangah cu Thantlang siseh law Thantlang peng chungah Lautu Mara Zophe hna an um tikah Thantlang myone kha cu panga. Cu kha bantuk a ngei lomi myone thianghlim tein a ummi pawl kha pariat kan ti le an dihlak kha 85 cu nan si lai timi cu kan hna tlak. Sinain annih nih khakha a cawngpiah in nan tam tuk ti pawl te hna kha a kan ti. Cu nakin kei ka hmuh dan cu anmah chung i an buainak deuh hi a si deuh. Cucaah ṭha tein kan vei lai le kannih cu lampi kan on ko. Tu kule sari zong kha hnaṭhawng si phuai pung hi aa lo kan ti i hi ti hin a chung thil cu taktak ti ahcun atu ah Karenni ram Kaya pawl khi zoh u law KNPP timi CNF bantuk lenekaing phuaisi cu hlanpi a rak ummi nihin tiang a dirmi si. Annih hi the whole Karenni caah tiin KNPP an i ti. Cu CDF ah a si. Tu CDF bantuk a simi KNDF timi hi a um ve thiamthiam. Annih KNDF an timi Nui U Taw hlan in a chuakmi KNDF hi pakhat te lawng si ve. Karenni vialte caah pakhat. Kannih CDF cu a peng a tlang a myone he bu 17 kan si. Cucu si. Annih cu KNPP cu bu nganpi an si hmanh ah dihlak Karenni bu khat te um ve. KNDF timi cu bu khat te si ve. Annih pawl kha cu kha bantuk ah kha cun pahnih veve pahnih veve an i ti kho. Kannih cu CNF pakhat le bu 17 an si. CNF le bu khat kha nan i tluk timi cu a si kho hrimhrim lo. Annih nih kawsa an piuhmi cu myo nih le ditak i khi lawng khi kawsa an piuh. An dihlak an i fon lawng khan the whole Chin caah khan kawsa an piuh. Kha a khing cing le an i ṭha te khi a um ve thiamthiam. Cutin cu kan sining kha si. Cu pawl cu a chungah kan duh lo e timi zong cu aa tel ve i sinain atu Falam peng chungah si ahcun CDF Huanguram timi hi a um ve. Cucu Falam peng chung si tikah CNO ci an rak duh bak lo. Saupi CJDC member kong ah CDF Huangu hi si ve seh tinak kong hi kan buai. Kum khat hlei kum hnih tiang a donghnak cu member ah CJDC nih khan an pom. Khakha an i nuam lo nak. JFU zong cu thiamthiam khakha si le. Cu Mindat kha cu Mindat myo ni lawng an ti i atu khakha an ra lo. Nain pakhat um ve mi cu a duh lomi pawl kha an duh le an um hoi i atu hi kan sinah an ra. Annih CDF Mindat upa nih bia an chahmi hika an rak kai lomi kha kan duh lo. Kanmah cu kan rak i tel lai timi pawl zong khi a um ve thiamthiam hoi i kha bantuk buainak tete hi an ngei cucu ka ti lai cu. Hi pawl zong hi hmailei ah va phisin ding le vei pawl khi a um ve thiamthiam. Kannih cu zei siseh an sining te kha ra dih hna seh chingleng kong si la kan ṭuan ti lai. Hika i anmah chung buainak kha hika an rak phanpi tikah khate kha buainak tete pawl kha cheukhat nih kha an rak thei tawn lo. Cucaah a chungah a chung thilri hi thei hmasa loin holh le ka hei ti bantuk pawl kha a um tawn. Cu cu a phung si ko i asinain kannih cu Chinland Council kan form kanmah te nih za ah 90 nih duhmi Chinland Constitution kha ṭha tein kan nemhnget khawh. Tining tein fek tein kal. Anmah a ra rih lomi pawl zong kha an rak i tel khawhnak lampi kha tuah kha a hau. Cucu veilei bu thum kong siseh law ICNCC kan ti lai. ICNCC cu bu li in kan tuahmi si. Kum hnih renglo kan i zuam. Hma kha a rak kal kho ti lo. Tabo cu chat zong kha kan i tluktlang kho ti lo tikah a lampi dang hi kawl usih kan ti le atu ah hi kan hlawtdo ko sahle zong hi tam deuh khi an ra. Hika hin Salai Miu Thai zong hi ICNCC ah kan i tong pengmi si ko, kan i veimi si ko, anmah tiang i tu Chinland Council ah hin in tai a tai in an rak i tel kho i cu zong cu ICNCC i a ra ri lomi pawl zong kha an ra khawhnak lam kha kan on thiamthiam i ra ding si lo, thlak ding zong si lo, thazaang kan ser tikah kha an ra khawhnak lam tu ah khan ṭha tein kan i zuam ti lai. Kan ni cu kan kal lai. Chinland Constitution ning tein NUG cozah he hin government to government ti kha kan i chawn lai. Cutin cu kan sining ka ti lai cu. Aw te kha kan leh lomi um maw? No na van ka leh lomi cu vei um. Uh, Kalaymyo lei uh, Kalaymyo sorry ah Palewa lei Palewa lei khi CDF uh, vei zong si ah uh, Palewa le kanmah ralkap kan ti la ti kanmah Chin ralkap zong um si cun AA ralkap ralkap zong ka um si le hi pawl hrawng hi nan cawlcanghnak kan ti la si ti mipi theih awk ṭhami van chim awk ṭhami um maw ti kha si. A si ko. Palewa ram hi atu kan chim lengmang mi hlan liopi in AA hi hung rak khor peng. Palewa peng chung in Zakhan miphun hi tampi cu an um ve. Khakha si lai. Nihin tiang ah chim ko ahcun kanmah lei khi atu kha tamaha ti timi cu kan va chiah ko nain khi Kanpalet peng le khi hrawnghrang khi a si. An hi saupi an um le hi pawl nih hi an rak umnak a sau. Atu zong cu sakhan ting ti kan vun ti thluahmah ve. Kanmah zong ka tu khawh kha tu ha kan i zuam ve. I kan nih nih cun i i hi hin thik tai jing sai mu a si lo ding hi cu atu ah kan ruat rih. Sana an thinglung cu nan thei ko i hi pawl hi. Cucaah hi ram hi mi khatkhat cu kannih cu a voi sarihnak conference ah khan anmah pawl ruangah hin kan ram hi a ye pawl a che ne kan phan. A myota hi a ye pawl che ne kan phan. Kan ti ciami kha a voi sarihnak conference ah khin kan tuah ciami kha si lai. Cucaah ni khatkhat cu hi pawl hi anmah le kanmah karah kan ram le vei kong ah hi cu buainak hi cu a ra chuak hrimhrim te ko lai hi ti kha cu kan ruat. Cuti cu kan ruat. Cu pawl kan ti khawhnak ding ahcun zeidah a hau? Thazaang thawng kan herh. Cu kan va kah lai i kan va tei lai i tinak kha a si lo i kan i thah dih lai ti kha a si lo i hi pawl hi i chawnh i biak khawhnak cu a zei paoh si thazaang hi kan i ser hau. Cucu kan duhmi si. Cucu hika Palewa Pitu Luthu zong nih a kan dawngsu pengmi a kan hal pengmi khi si. Cu tluk hi harnak hi an rak tong pengmi cu Palewa i myone a che ne Pitu Luthu an i tha ti pawl ko cu nan thei cia dimi si ko. Cucaah hi pawl lawmh khawhnak ding ahcun kan i lungrual hau, thazaang kan i ser hau. Tu tiang ahcun atu ah CDF Palewa le CNA cu hmunkhat te an um khika lei khi ral an doh ṭi cu tu nihin tiang ah kan um mi kha si. Le hi lawng hi si lai lo. Tu AA Mindat Kanpalet lei khi an lut ter. Hi zong hi AA hi boi u si law data khan CDF ak simi pawl nih ra u an ti cang ahcun thil kha a lak lo ngai. Kan ti lo pakhat piatana um sua seh law kanmah nih kan lutter mi si a kan ti hoi lai. Kha bantuk pawl kha si lai. A zei paoh ah hin i ralring hau pengmi cu kan ti tawnmi cu i faksak hlan hlah seh. Kum hi hlei te hi dawh dawh hlan an ra lut i thil taktak he an thei lo. Kan chimmi an duh len hoi lo. Atu cu khakha a ra si thluahmah cang. An tong thluahmah cang. Ra hna seh, asinain kan ram ah license office tin kawsahle te ka chiah hna seh. Atu cu kan ram chung vial du tok in sakhan hna an bun thluahmah. Nan thei maw hi nan cei ko hi va ti aw zong kha an ṭha lo. Kan mipi pawl CDF pawl zong. Oh, ka pawl kanmah chungah hihi a um ve thiamthiam. Cucaah rian kan ṭuan ding hi a tam. Hihi thazaang ṭha tein kan i ser. Fimkhur ngai rian hi ṭuan a hau. Cucu kan dinhmun a si ti te kha chimchap ka duh ka lawm. Lawm tuk Pu Ṭhet si. Ah, Pro Kai lo. Ṭha tein bia theih herhmi, theih tlei theih herhmi biapi ngaimi pawl kha na van kan chimh khawh le Pu Thawng zong hal awk ma hi na thavan thei ngai le kan i lawm. Si si ahcun Pu Mawi hi hnu tlai vang an hong lut le kan khar cang lai kan ti rong rong va cang tu hi nangmah caan kan van pek te lai le. Cuticun update update kha pahnih kha update um te kan van tuah ta te lai mu kho kho khan le update ding zong kha rak kan pe rih ko la Pu Mawi. Caan van van hmang ta ne. Seh Dr. Boy, ka lawm. Tuzan ah hika upatmi Pu Ṭhet cun Salai Myu Myu Thet maw min auh kha ka van herh deuh le ka hin Vaurawng ah hika hmunhma mizapi sinah miphun le ram dothlennak kong he pehtlai in Palewa kong he pehtlai in bia tampi nan kan chimh nan kan ruah i caan nan rak pekmi cungah kan i lawm ti kha van chim ta ve lo awk ṭha lo ka van chim ta. I atu hi ka tlung a tlai. I Palewa caah mizapi kan van theih dingmi Palewa caah atu a tlang kan au tikah emergency a si caah kan aumi kha a si. Tuzaan zongah tampi an rak chim cangmi kha a si. Le thaizan kan program kha thaizan hi atu lio Chinland Council i GS a kan ṭuanpiakmi Paul a rak ṭhu lai. Cun Isaac Kane a rak ṭhu lai. CNF in Pi Lingki a rak ṭhu lai. A biapi tuk caah hi tluk in tuzaan ah Pu Ṭhet zong nih a rak kan telpinak kha a si. Palewa ram hi mipi hi Palewa mipi harsatnak hi biatak tein kan zuan hnawh hna i kan dirkamh hna kha a herh. Atu ah Pu Ṭhet nih tampi a kan chimh cang. AA cawlcanghnak hmunhma a si tikah mipi a harsami kha ṭha te i kan zohkhenh hna khawh kha a biapi ngaingai. AA he Palewa mipi hi aa cuhmi bantuk kan si. Cucaah cun kan mipi hna Palewa ram chung i kan mipi harsatnak kha biatak tein kan i hrawm a hau, kan cawl a hau. A caan lio i kan dirhkamh hna lo i kan bawmhchanh hna lo ahcun a hnu ah kanmah ca i ngaihchihnak a chuak khomi si. Zeicah kan ti si ahcun an harsat lio le an herh lio i rak kan bawm law rak kan dirkamh u ti i an au lio i kan dirkamh hna lo i kan bawmh hna lo ahcun kanmah palh si lai. Cucu cu Chin mipi vialte nih kan theih dingah a biapi taktak. Bawmh an herh lio i kan bawm u an ti lio i kan bawmh hna lo ahcun kanmah santlaih lo kha a si lai caah khan tuzaan hi cu emergency tuk in tlang kan hon aumi si caah mizapi nan i ready lo kho men. Thaizan kan au rih lai. Nithum zan kip zan kan au rih lai. Mah zan hnih chungin a si khawh chungin kut rak samh ding le timhtuahnak rak ngeih ding kha hika hmunhma hin van chim ta ka duh i ka tlung a tlai atu ka rak tlung ka rak lut bak kha a si hi nan cungah kan i lawm mizapi thaizan le kip zan ahcun biatak tein kut samh dingin timhtuahnak rak ngei u ti kha van in nawlpat hna zong kha ka van duh. Tuzan a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Kha vial kha siseh, ka lawm. Mm, siseh. Mipi tuk mi si Pu Mawi nih van chim mi kha a si. A mipi harsatnak hi i cuh kan hau a timi kha mu kha kha phundang khin va hei ruah dawh mah cun kan kan i fiang dih ko lai tu lio kan dirhmun cu. Cuahcun a bawm kho deuh tu hna sinah khan an thinlung um lai ti kha a fian caah a biapi tuk mi atu bantuk caan ah hin a biapi tuk. Kap hnih kap hnih khin khuaruah hau. Cucaah cun hi zawn te ah hin phundang khin nakar te in zaanghlei cawi khawh kha ka zuam cio te hna ti kha kan van chim chap lengmang rih ko. Ruahlopi ah Genevieve hong lut ve le ni hi Palewa nungak si le si si vei atu a van luh se herh ngai a van luh mi si rua zeidak zeidah na tuah khawh lai van caan ka van piak ta la. Eh, hello. Sia kei kei kha ya kan ngai tuk hna le kan kan rak ka rak lut mi kha si and then kan zoh live in kan zoh hna i uh, Palawa dirkamnak ca si ti uh, ke varong kha chu ya ka tal lo nak zong saupa i ka rak lut mi si thaizan na zong ka rak lut ding mi kha si so um ya ma kha hi kan rak ti ta hna mipi pawl atu tiang uh, Pu That zong hika kan hmu kho Pu That na dam ko lo maw? Si ai kan lawm tuk a hi Vaurawng team lila nan zapi te zong um, kan hmuh khawh i ka lawm tuzan Palawa ca ca tlang nan nan kan au piak ca khan kai lawm i ya ka chikhate ka rak i tan ta mi kha se kai lawm tuk thap oi. Thaizan ah na cian lai ti ko. Thaizan ah ka cian te la. Chongya. Chongya lawng se thaizan ah Genevieve Palawa bak man ani hi Palawa tu bak se. Le cu cun thaizan ah a cian te lai si cu. Thaizan ta riza ko ne usih siah cun. Tiah cun update ka hin Pipar zi dollar 100 Paletwa dirkamnak ca na thawhmi kha kan rak hmuh kan lawm tuk. Cucun pakhat ka hin na thawhmi kha ta tialmi ka hmuh le khoika dak a luhnak tak ka hmu lo keimah sinah i Van Lian Thang Airi timi nih khan Paletwa dirkamnak caah zakhat Salai Myo Theih ka hawipa lakphak ti dinnak caah 50 ti khan na tialmi ka hmuh nain Khoika a luh cu ka thei rih lo kei nih khan ka kha khan kan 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 cinken ko. Le herh ning kan van tuaktan te lai kha kha khoika dah kha a luh a luh tu kha cheukhat cu kan kuat mi kha rak lut lo mi hna um tawn ve le mu. A luhnak kan van zoh ta lai kha kei ka sinah cun rak lut lo ma ti khan cun Pu Alex sinah kha lut dak maw? Pu Van a dang te update tuah ding um ti um ti maw? Asiahcun thazaang kan pe rih lai i um, ci kha khan thazaang tu khan thazaang chuah khawh kha van zuam deuh hna rih hna usih law kan tuzan ah kan Pu Ṭhat zong na van kan telpi ko nai man lo tuk karlak ah na kan rak hrut khawhmi cungah khan kan i lawm tuk. Bungzung kahdohnak ah atu ah sakhan ting khawhmi ah kan mipi kan i kan ka lawm taktak. Mah belte nunnak a liammi hna kan pasal ṭha hna cu cu tu cu kan ngaih a chia ngai. Christmas lai ti a si fawn tikah chungkhat chan le ralkap hawi ca zeitluk in dah lungfak ngaihchia a si lai ti kha cu kam khat lei cun ngaihchiatnak mitthli he lawmhnak kha tu hi kan kan rak co kan rak don cio ti kha nan kan kan van chim khawhmi si. Kan salai mu theih chung zong kan i lawm. Le Pu Van update tuah ding um ti maw? Normally kap. Um ti lo. Ti um ti lo cun thai hi a van kan telpi kho tuk ve lo le ni hla hla fung khat ai timh mi um ri le van sa lo lo ko si mu nen ti ti hi vai ah van rem ngai le pu thet le kan ve zong ve van ngaih ding ah khan special deuh in kan van sawm ta su khawh cun pu van nangmah nih kan donghnak kan khar piak te lai. Dr. Bawi ka lawm. Bethlehem Pardaw timi hla si lai. Oh, tutan ah sorry, sorry. Atu ye lai ai na kan phur ca kan lawm kan lawm an chim Ate ate thaizing zong hi rak thu kho men. Okay, okay, okay. Mm. Ka sa cang la maw? Oh, sa cang, sa cang. Maw Bethlehem khua lei ah mi sual nang le kei caah khamtu Messiah Fapa. Pu Van nangmah. Hello, kha siseh. Se tuzan caan Palewa kan unau hna tuarpinak dirkamnak ah ai telmi Vaurawng tlangau in a ṭhumi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Je zong na van tenh ta kan i lawm mu kan in ngai ve. Cun Lai Idol in a kan topimi Rebek cung zongah khan kan i kan i lawm. Sisehlaw a donghnak ah Pathian sinah lawmhnak bia chim hna usih. Dawtu Pathian, na zaangfahnak thawngin nihin ni kan ram dothlennak ah Bawipa nangmah cu kan sinah na um i kan sinah ral na kan dohpi ti kan theih tikah na cungah lawmh bia kan chim. Tuzaan caan zong Palewa kan unau hna dirkamhnak caah kan si khawh tawk, kan thiam tawk in Bawipa Vaurawng tlangaunak in kan au ṭhan. Bawipa nangmah nih na kan telpi, na kan umpi caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa atu kan caan kan donghter cang. Thaizing, thaizan lei a tangmi caan ah Bawipa hi kan unau hna dirkamh hi a biapit zia kan miphun dihlak cungah nang nih kan theihter law thaizan ah biatak tein thinlung dihlak he hi tlangaunak in kan au ṭhan nakhnga Bawipa nangmah nih kan umnak cio ah nangmah nih fimnak theihnak hong kan pe ko tiah kan nawl. Kan hram in a dongh tiang na Thiang Thlarau lamhruainak in na kan umpi ti kan theih caah na sinah lawmh bia chim in na Fapa Jesuh na min lawng bochan in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. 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 Ha, kan i lawm, kan i lawm. Kan zohtu vialte nan ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။